aer lafkhoer zawr ma-aer muiq-eu nanmuiq arnan tiqnan-anr baenae, ngaq ha-anr bae aryamq bif-awr nae Miqyaer nawr ngaq ha haeq gar jawrni gharduq sheuqghae naeqlaf mir-aer guiqlanq huiqma. Mirciq gharduq khawfni guiqlanq huiqma. Nawr ngaq ha-euq nuima-anr gar mrnaeq-awr, ngaq ha-euq ghanrcae nawr jawr mir-a laer bisiq lar naeqlaf-euq hawr nae Miqyaer haeq ngaq ha nymrshawq khawf tiq yamq lafkhoer nawq-anr bae car-awr bar jaceuq maqya siq. Miqyaer nawq-anr car-awr jaceuq baqda barnae ngaq ha laqkhaq caer-eu jeq za-awr, nuisar of-eu jeq za-awr hawr nae ngaq ha nargawr jeq-anr nae khawfni taqler nya mir-a. Teumirnae nawq-anr car-awr jaceuq ha ngaq ha Miqyaer haeq yajanr-eu mirnae taef maqngeur-eu. Aerkhawfni ngaq ha nawq-anr ngaqdir aqmar jaceuq nuima-anr bae Miqyaer nawr hawmawr naeqlaf-awr, ngaq ha tiqnan saer tiqnan nawq dawqpae ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer jiv pae lar nyani khawf nawr jawrnae par sheuqghae naeq siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe guiqlanq shar ma. Aqdui dawqcar dawqbymr car nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Guiqlanq shar maqbyaer, ngaeqghae nya-eu Miqyaer-euq tmq, maqghov shawr nya khawf dzanr nae, Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Nymq-mr-anr tiqcaer maqgor, dawq ngae, yawshaef khanqsaer dawq ngae yamawr, baoq huiq dzer-anr yamawr mae. Aqnymr aryamq tiqhaeq zmq-awr nae guiqlanq shar ma arlawr. Dzeurlaf-eu jawr-anr baenae ngar guiqlanq dawq, saqlaq lor guiqlanq dawq bae-eu gar, Miqyaer ngaq-anr bae tiqdawq ngaeqnaeq laf-eu. Saqlaq lor nymq-mr dov-ir sanqbof maeqluf-a arlawr. Nar, aqgeu dae bae irkeuv ngaq nar, Miqyaer nae Morseq-anr baenae arlawr bawduv khoerdov-anr bae miqdzaq dov gar hawler ngae aerkhawf bawduv khoerdov maqpuiv dzaq ni jav-eu gawr baenae khoer hmq bae-a. Miqyaer khoerngae yaq-anr bae Morseq-anr bae aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr baenae heugawr shaqyanq daqluf zaqkhav geufluf gar nae sheuqdov laf-ir laer dovlov aernaeq-a. Aerkhawf Morseq aernya-eu, khoer heu maqnya nya, ngar maqjanr nya, ngar maqmr nya, ngar maqsheuqghae nya, ngar maqjanr nya paqler laer dovlov-aer Miqyaer-anr baenae maqir laer aermawf-eu geuf nga lawr. Aerkhawf ni Miqyaer aer-eu, nawr ir-awq, ngar nawqnae jawr ma laer lawr dovlov aernaeq nga. Teumirnae ngar khoerngae nan dawq ya khoer-aq, Miqyaer ngaq-anr baenae siqnya dzaeq nga laer dovlov ya ma. Teumirnae iqnan nawq-anr ngaq-anr siqnya luf mae saqlaq saqma dov. Iqnan nawr ngar Miqyaer gar mrluf-eu ghawqmya pov, ngar khoer maqjanr nya paq, ngar heu maqjanr nya paq laer noeq ngae, ngar khoer navnav maqjanr nya laer noeqtaq khoer, Miqyaer nawq-anr bae mr-awq laer aernar nawr mr-eu-aq. Aqjeq mirnae nga nar Miqyaer nawqnaeq-aer jawr ma laer aernaeq luf mae. Teumirnae nymq-mr aqgeu jeq jav-anr nya, nawq-anr baenae haeq mr-awq ler. Kalizaq armur heulof huiqlarni, tsawrhaq jaceuq paw heulof huiqlarni, Kalizaq guiqlanq shar-eu huiqlarni gharduq haeq heulof janr-awq ler laer ngae, nawq-anr baenae aqgeu jeq nae gheu taeq taq-eu nya. Nymq-mr aqdui ha aryamq zmq-awr nae, Miqyaer-or, nawr ngaq naeq-aer jawr nae maeqnaeq laf-awq. Ngar nuima khaqduq ni anrlarni nawq nae khaer-eu lof-aer ngar myavni maeqnaeq laf-awq laer nymq-mr tersar lawq lawq-aer guiqlanq shar kar-eu. Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Haeq gar jawrluf-eu daq Miqyaer-or, nawq-eu ghaqzaq ghaqkhaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, iqnan nawq nae tserdov-awr kurlef-awr nae yaerbof yaerdawq dzawluf-eu gar, ngaq ha-euq gharduq taef-aer maqngeur-aq. Ngaq ha-euq Kalizaq armur-eu gharduq, ngaq ha-euq aqkaqzaq-eu gharduq, ngaq ha-euq mirkhanq-eu gharduq, mirtsaq heusiq-eu gharduq, Miqyaer-or, nawr kurlef taq-awr nae, haeq gar aqyawf ghaq aqyawf-anr baenae nawr kurlef taq-eu mae. Yaerbof bi dzawr taq mae. Miqyaer haeq nawq nae khaer-eu jeq aqgeu jeq ma ngaq ha maqmr peuq. Nawq nae khaer-eu jeq aqgeu jeq baqda mirnae nawq-anr baenae nuijan maqtaq coer, nawr sheuqghae luf-eu gar ngaq ha maqcan tae coer ni gharduq, Miqyaer ngaq ha aqgeu jeq javluf-eu nya, nawr gheu dzae naeqlaf-awq, nawr dzeur dzae naeqlaf-awq. Miqyaer-or, nawq nae khaer-eu lof-aer ngaq ha mrpyeuf nyani, nawq nae khaer-eu lof-aer ngaq ha mrkeuv nyani, mrpyeuf nyani, Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Miqyaer-or, nawr aqyawf ghaq aqyawf-anr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Aqyawf ghaq aqyawf-anr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, Yawqha-anr nae Miqyaer-anr sharbof, Miqyaer-anr sharbof. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Ngar nuima lavtaq-awr lavshawr laf. Ngar myavnuiv pan-awr zaqtaq caer-awr bimawr laf. Nawr gaqnya lof-aer ngaq-euq khawf bi gaqnya laf. Ngar nawq-euq nuima pilawr nae, nawr mirkhanq gharduq yawdaef daef-ir ma. Ngar mirtsaq khoertav khardaef-eu keuvni maqshir tiqjeq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer-or, nawr ngaqha-euq ghanrcae jawrluf-awr nae sheuqghae naeqlaf luf-eu ghaq nawr pyeuf-eu mae. Miqyaer haeq nymr jan-eu tsawrhaq deuq turlar luf-eu nga. Ngaqha aqkaqzaq deuq khawfni jan-eu tsawrhaq pyeuf-awr nae turlar luf-eu ma Miqyaer-or. Miqyaer-or, ngaqha haeq gar jawrluf-eu deuq gharduq guiqlanq huiqma. Aerkhawf ngaqha aqkaqzaq heu taef-aer maqlof nya siq Miqyaer-aq, ngaqha heu taef-aer maqlof nya siq. Ngaqha aqkaqzaq ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawrluf-eu deuq dawqtawvluf Miqyaer-or, nawr ngaqha-euq Miqyaer pyeufle naeqlaf laer nawq-anr shar ma. Teumirnae ngaqha aqkaqzaq ghanrcae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqgaq doe-ir-euq jav-eu siq. Miqyaer haeq ngaqha haeq gar jawr-eu tsawrhaq-anr bae zmq naeqlaf. Heugar jawr-eu tsawrhaq-anr zmq naeqlaf. Nawr zmq naeqlaf-awr Miqyaer-or, haeq ngaqha aqyawf dzerdzaq yawqnawq nae bifnaeq-euq lafsawq zmq-awr nae, nawq-euq mirkhanq Miqyaer-or, ngaqha aqkaqzaq ghanrcae keuvle nyani nawr zmq naeqlaf. Aqyawf ghaq aqyawf khoertav nawr zmq naeqlaf lawr. Miqyaer haeq ngaqha iqnan yamq khawf tiq yamq nawq lafkhoer par naeq ma. Ngaqha nawq-euq yaerbof yaerdawq dzaw-eu gar Miqyaer haeq lavcoeq lar-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer haeq nawr yurdzae naeqlaf lawr. Hawr nae ngaqha haeq gar saqlaq lor khoertav khawf Miqyaer nawq-eu guiqlanq bif-awr, Miqyaer haeq yawf yamaeq-eu dawq yawqdawq navluf nawq nae oe-eu dawq yapyeuf nae, Miqyaer haeq ngaqha narhaq-eu yawqghaq navluf, ngaqha nawq nae ngaeq-eu tersar-anr baenae gaqnya ni khawf nawr naqbawr pannaeq laf-awr nae, ngaqha-euq guiqlanq saflar paw myavnuiv khawf nawr parpan naeqlaf siq lawr laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqcawq dar Miqyaer jaceuq nga. Yawqha navluf nuikar nya taef-a guiqlanq huiqma de lawr. ยังไม่ตัดค่ะ Nymr saqlaq lawr bae aryamq bifnaeq ma lawr. Lafkhawf taef-aer hageuf kar-eu. Jaceuq gar sheuqghae deuq-anr lafkhoer tiqpov taef daef sher arlawq. Haleluya! Baoq heu jeq yamawr taef laer tiqpov paraer ma, carpuv-anr lar carpuv-anr. Baoq heu jeq yamawr mae, janrjeq-anr ngae, noeqguv lar khawf, noeqtmq-awr janr siq. Aqjeq khawf pyeuflar nya-eu mae, janrjeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-anr janr ngae yamawr. Baoq heu jeq yamawr mae. Aqmeq. Jan-eu jeq-anr ngae yamawr mae. Arlawq, khoerjeq maqsiq mircif Miqyaer nae toeqciv-awr nae muiqlar-euq taqler-eu maqgar lar-eu armyav ghaq jawrlaw maqsiq arlawq. ABS kof jawr ma laf laf tiqpov baqdir naeqlaf jeq. Or, haleluya! Lafkawr taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arlawq de, jan ngae Miqyaer-euq baoq parya mawr taef-a arlawq de. Khoerjeq maqsiq tiq yawqkhof navluf heu 11 siq-anr daefnymq nae bisiq-awr nae-euq arlawq, heulof uiqle bymr le-awr nae Miqyaer-anr sharpov, Miqyaer-anr tanqshar-eu aryamq laer bipyeuf kar-eu laer nymq nae bisiq-awr nae aqduimaf jir laejae ma arlawq. De khoerjeq mircif bif-awr damq-euq lawr, Vietnam mirkhanq-anr khoerjeq uqduq tanqnymr tsov laer ghae-a, yawbae nymr mae. Khoerjeq nymq-mr Kalizaq geuflar-aq, ardanqbae ngae-aq, sardui hawr-eu habuir aqyawfnyaf dzerzaq, zaq ircuf-anr bibuq-awr nae kharjawr kharjav-eu jeq, aerma aqkuiq aqzaf yaciv aqnyoq arlawq, irshaq lawrshaq-eu keuvlar-awr nae noeqtmq khar maqza ni, arlawq Miqyaer-anr janlar arlawq, nar guiqlanq shar caw naeqlaf aer-a, zaqho geufmawf nya, zaqho nar zaqyo laer aermawf-a, sharnaeq taef-a laer aernae, nar tiqkhof dovle naeq-aer-euq zaqyo tiq ghaq ciq-awr nae fuir-aq laer myanrnaeq-aq, fuir-aq nar guiqlanq laer aermawf-a arlawq. Nar tiqkhof dzaeqni par dzeur-ir nar, nyiq ghaq tiq ghaq par ciq-awr nae, saqlaq-or, khoerjeq zaqmyanr myanrnaeq laf laer-a, jeq laer myanrnaeq paq nga aernar, arsaq saqlar ngae daqbir laer myanrnaeq le arlawq, gaq-eu ghaq laer aermawf-a. Nar mirnae, nymq-mr-aq aqyawf paeqzaq-anr nae bae-euq khoer, nyiq zawq smr zawq laer baelar nae, nymq-mr-aq 13 zawq tsawrhaq 30 ghaq dzeq mae. Lafkawr taef-a Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Haleluya! Arlawq, de teumirnae Miqyaer gar mrluf-a. Nar teumirnae aqyawfmaf khoerjeq sardui nymr-anr taqmar tiq hmq-aq jav. Aqyawfmaf guiqlanq ya shar shar ngae-aq, taqmar khoer hmq lawr gar davle-awr nae, darkawq lafyaq nae yawmuiq par janrmuiq taq-awr nae, aqyawf irkanr khoer uqduq tanqnymr lavpyeuf-awr nae heugar uiqler uiqler sharluf mae. Nar teumirnae aqyawfmaf mirtsaq zeur-awr uqduq tanqnymr tsov mawf nya laer-a. Nar teumirnae-euq khoerjeq heupaw nae-euq arlawq, laejae ma aertaq le, ICANN khanqgmr aqkaq Kalizaq ghoercawq deuq gmr-awr nae tiqkawv lof-aer laejae naeq taef-a laer aertaq-euq khoer, smq khaq baf, smq saer baf bidov larni laejae kar-eu laer aertaq le. Nar saqlaq lor arlanr jir tiq muir baf biftaq-eu jeq mae. Nar hae mircif damq gar nae de, 23,650 baf dovlar-eu mirnae, lafkawr taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Haleluya! Or, hae khoerjeq lawr, arcuiv ghaq dovlar luf nga, tser bymr nae tiq bymr dovlar ngaq arlawq. Teumirnae-euq de arghaq khawf muiq-a, arzawq khawf muiq-a, armur khawf muiq-a, khoerjeq lawr guiqlanq shar-awr nae khavdaev maqngeur-eu guiqlanq pyeuf mae laer sawr nya-eu lafkhoer aqdui tiqkawv lof-aer arlawq cawba naeq kar-eu laer nar, hae khoerjeq de, mirnan วันจันทร์ ngae nan jir-eu กรรมการ deuq bawq ma. Nar khoerjeq jawrnan dzeur ngaq nan arlawq วันที่ 1 ธันวา nga lawr, 12 siq bala, tiqnan khoerba sof-anr paf arlawq, aqbur aer jawrgar yabawq ler-a siq arlawq. Aqgeu gar jav laer nawr tiqpov aernaeq sher bo khoerjeq nawq-eu pu larmawf-eu deuq bi larmawf nya. Aqbur aer nawr tur nae khoerjeq aqgeu gar jav laer kurcawq-awr nae larmawf-eu deuq lar nya deuq. Guiqlanq duqtaq ma aer lawr. Ngaq-euq pu nar aerlawq, aqkaq paw nar Maeqla aqkaq laer kur-a lawq nar, taiq paw nar สวนป่า aqkaq lawr bar, aqpeuq maerfav lof-anr paw lawq, maersar maqle keuvni, ตำบลห้วยไคร้ laer gar nae le dav-iq nae jawr-a aerlawq. Teumirnae วันที่ 1 nan aerlawq, 12 siq-anr bae aerlawq, aqda lor ha gawr, ngaqmaf duqsiq lar-awr nae aerlawq, aerkae gharduq bawqdzaq lar laer aertaq mae lawr. Teumirnae yawqghaq navluf aerlawq, larkeuv naeqlaf-awq laer heulof-aer cawq-eu jeq pyeuf ma lawr. Laqkhaq taef nae guiqlanq ma laer aernaeq ma arlawq. Khoerjeq lawr heulof-aer bawq gar hageuf naeqlaf-eu nyiq pov tiqpov mae de. Nar aqpiq nawr jir tiqpov tur sher pyeuf-euq, aqpiq jir khoergar jawr-a de. Nar aqpiq jir lar-awr nae bawq lar mae, nawr jir tiqdawq nyiq dawq ghaq bif mawf mir-a laq? Miqyaer guiqlanq-anr sheuq ma-awq, guiqlanq huiq mir-a. Saqlor ma aqdawr-aer lar-euq lar-euq-aer-euq bawqdzaq-anr ngar jir tiq ghaq keuq ler ma arlawq. Ngaq-euq gharduq-aq guiqlanq pyeuf mir-a arlawq laq. Teumirnae yawmuiq tiqjeq mae yawqghaq navluf nuima keuv-awr nae Miqyaer gharduq mrma laer noeqkeuv-euq deuq larkeuv-awr nae, saqlor ma dov-aer nya laer narhaq lar-aq yawmuiq mae arlawq. Yawtsaq tiqjeq mae jeq mirnae nar aqdui aqkaqzaq gharduq laejae nae mr-eu jeq pyeuf mae arlawq. Yawqghaq navluf huiqlar manrlar navni aqyawf laejae duidui mae arlawq. Yawqghaq navluf guiqlanq huiqma, nuima keuv deuq larkeuv-awr nae, khoerngae nan tiqkawv lof-aer-euq aqjeq-aer nya laer ya narhaq lar nga tawr laf, tiqkawv lof uiqler-awr nae jawrtaf ma arlawq, guiqlanq huiqma yawqghaq navluf-anr. Guiqlanq ma pyeuf-eu de, aqpiqzaq ma aqyawf arlawq. Tsawrkhof kawvlar khawf zawr laejae arlawq, bar Irsaqleqlav mirkhanq-anr khawf tiqkawv lof ir ma laer aertaq ma. Guiqlanq shar caw naeqlaf de. Teu yamq-anr ya ir taef-a laer nymq mr keuvni nuijan-anr le siq. Nar aerkhawf ni-eu, teu yamq-anr maqya ir nar khawf arcuiv tae kaq ghae-awr nae ir taef-a laer aertaq le. Nar, ICANN teu lar ni yaf khof, khoerjeq oeq gar bawq le laer aertaq le de. Oeq gar bawq-eu khoer-aq, aqnymq mr aqgeu gar laer maqaer tsaev-a siq. Nawmaf nuinoeq dov-awr hageuf mawf nar khawf aerlar nya taef-a. Tiqpaw lawnmr-aq, saqlaqma burtsuv jawrgar saqlaqma burtsuv nawr aer sher tiqpov arlawq. Khoerjeq saqlaqma, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Laqkhaq taef hageuf ma arlawq de. Khoerjeq aqdir aernar mirnan-a laq? Ok, aerkhawf mirnan aqduimaf arcuiv maeqnan gar khawf tiqjeq maqngeur. Laqkhaq caw caer ma aqyawf-anr noeqpoeq noeqmuiq nya de. Hawr saqlaq li kan nar, de khoerjeq aqyawf pyur pov gar navmaqtser daefzir lawrnaeq-awr nae Miqyaer-euq gar mr gar arpoeq bif peuq gar nuikhanr shir nya, laqkhaq caer nya arlawq de. Teumirnae khoerjeq mirnan khoerjeq วันจันทร์ ngae nan bawq aqjeq jeq laer bawq-a laer nawr arcuiv cuiv yawnymr nymr-aer สรุป naeqlaf sher. Nar kurcawq-eu jeq-aer khoer oeq gar khoer ngaq-anr yawduq duq-aer maqbawq nya aqgar gar aqjeq jeq laer aer lof-a laer nawr arcuiv dzawrnaeq sher maqngeur nar saqlaq ma. Mirnan nan คณะกรรมการ ICANN deuq lar nae-euq bawqdzaq ma-awr lawr, yawqni-awr lawr, maeqhu paw gharduq aqjox jov-aer lurbaef khav nae, Kalizaq deuq khawf ni-euq hawr nae, nuima keuv deuq khawf ni-euq bi uiqlar-awr bi keuqlar nyani-euq gharduq laer bawqdzaq nan maqnar lawr. Nar teumirnae yadaq khof-eu gharduq nar, bala smr tiq tiqpov, ngeur mae, ngeur mae. Bala smr tiq tiqpov joerma laer teulof bawqdzaq-iq hawr nae-euq aqgeu gar aqgeu gar irhaq nga laer hmq nmr maqsar noeq maqsar sawr-aq siq. Aerkhawf ni-euq saqlaq li kan nar ardeuq bae nar ngamaf pu bae hageuf ma laer teulof dawqtsaev ngaeqtaq ma-awr lawr, iqnyir lawr. Ngaq ha-euq nar pavpaw yaqkaq Kalizaq laer kurtaq arheu paf-anr bae jawr mae. Hawmawr ni-euq kaq-eu paq laer noeq mae nawmaf haqjaer maqaer bae jawr mirnae-awr lawr. Aerkhawf ni aqma mirnav ngamaf-euq pu nar, maertsof-aer dawqpae pae-a. Teumirnae jeqhaq paw pae jeq lar. Heugar jeqhaq nae-euq ngaq ha pu bae ir-eu khoer, nawmaf lawqliq kar geur nar naqliq nyiq laf-aer tmq taef-a-awr lawr. Aerkhawf ni-eu saqlaq li kan lof-aer kar-eu nar, siqtser yaeqtser teu gar maqjeq-ir ni kar-eu nar, nyiq shawr ghawr tirsuiv jeq-eu laer jawr taef teumirnae, arnavni kaq lawr ghaq dir maf nuima keuv-eu nar maqmr maqkaq-a. Aqmeq, aqmeq. Tiqdeuq nar nar aerkar-eu jeq-a laer maqsiq nya-eu paq teumirnae nar yawqghaq navluf aerkar bawqdzaq-eu jeq jav ma de laer aer-eu nar, aqdui ha Jarlif jawr-eu deuq bae ardeuq bae-awr nae bi keuq lar mawf mir-a. Keuq lar-awr nae lafnyir paw jawr-eu deuq maqsiq nya-eu deuq bae kurcawq nya paq-aer, aqdirmaf maqsiq nya nar cawq-aer nae maqsiq nya-a lawr. Teumirnae-euq maeqhu paw nya taf khof-eu gharduq aqjox jov mr davlef laer aer-eu nae yawqghaq navluf bi keuq lar mawf mir-a de. Guiqlanq ma saqlaq ma, arlawq laqkhaq taev naeq ma, zawr poeq nya zawr muiq nya. Khoerjeq, heu ICANN heu nyiq tanr 20 khof-anr bae ngaq, 20, 21, 22, 23 nga lawr. Oeq khof byanlar-eu mirnae ngar sheuqghae-eu aryamq heular-eu mirnae-euq ประธานคนใหม่ khoerjeq yawshuif ghaq bi davlar mawf nya. Saqlor arlan aqyawf doctor dzawluf-a le. Teumirnae maqdan-a jeq. Nar teumirnae ngar maqngeur nar saqlaq li kanr hawr-eu aqbur tir geuf naeqlaf-awq. Tiq ghaq taef-aer maqgeuf nar nyiq ghaq gmr nae geuf-awq laer aernaeq le nar, aqyawf ghaq yawf maqdan lar nya siq maqgeuf laer-a le. Aerkhawf gar mr gar keuvle nar, myaqmyaq saqlaq ma saqlaq li kanr aqbur tir aqyawfmaf nae bi sheuqghae luf ma. Aqyawfmaf ตำแหน่ง maqyur lawr haw ngaq-euq gharduq lawnmr aqyawfmaf ma, I can ประธาน lafkhawf taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Haleluya! Teumirnae nuikhanr shirnya de khoerjeq bi cawqlar mawf mir-a. Oeqseu saqlaq ma aer-eu lof-aer aqduimaf deuq ghovshaw-awr nae nar, teugar panpaw caer maqpaw jawr deuq beu teupaw bi paelar ni gharduq laer noeq-awr nae, nar maersar paw tarciq ler paw tiqpov yajanr-eu jeq nga laer jir aer le. Nar tiqpov nga laer mar-aer, ba, khoerjeq maeqsalawq hirtaef hirtaef paw maqhirtaef paw jawr-eu deuq aqsur sur ghaq jawr le-eu gar jawr ma. Maqhirtaef paw jawr-eu deuq maqkeuv le nga. Maeqsalawq beu-a lar beu-a. Maqngeur nar khoerjeq paqciv khawf yajanr-eu jeq nga laer khawf aerdov laf laf arlawq guiqlanq shar caw-awr nae, khoer paw aqmyan janr ler le laer maqkeuv lar minav-aer bisiq bigaq ma. Yawqpov navluf maqlar dan nya lawr hawrkhawf ni, khoer pyawq-anr jawr nar, khoer pyawq-anr janr nar lar laer lawr nar, maersov-ir tiqgar paw arlawq, teugar khawf tiqpov yajanr paq nga laer. Teumirnae haeq heu tiqkawv lof-aer mr davlef kar-eu laer kurcawq mawfnya arlawq. Khoerjeq aqdui taq-iq mirkhanq-anr cawqcawq taf-eu taef maqngeur. Ma mirkhanq naeq-aer khawf ni-eu saqlaq arpaq oe arlawq, laqbui mirkhanq-anr khawf nae khawf ni oe, nar lar mirkhanq-anr nae khawf lar laer, Vietnam mirkhanq-anr nae khawf nae. Nar teumirnae haeq ngar nawmaf-anr narhaq mawf mir-a. Khoerjeq smrsiq bala-anr mirnuikhof janr-eu lof-aer maqdur ler jir lawr khawf ni-eu, heulof-aer khanqgmr zaqnyiq aqkaq Kalizaq ghoer cawq laer yawbui bui-eu heulof-aer jav lawnmr-a yawmuiq dur laf. Maqngeur nar maqjanr khawf ghaq-eu paq nga arlawq. Bi janr mawf mir-a laf. Ok, ok, mir khoerjeq lar-awr nae nuinoeq nuidur yabif lar nga lawr. Khoerjeq heugar sawq-anr paf bawq ngae-a, ghanrhawq lafkhoer-a guiqlanq shar, Miqyaer-anr jaceuq nar ghaq bif heulof janr ghaq-awr nae, khoerjeq ghanrhawq dzaq ghaq-anr nae jir-euq yabawq-eu jeq-a arlawq. Khoerjeq รายละเอียด kharngeur-eu jeq lawr duq yawr ni yabawq-eu jeq-a de. Teumirnae yawqghaq navluf kurcawq ma. Nar lar nya nar lar, maqlar nya nar guiqlanq shar caw naeqlaf. Aqmeq. Nar haeq gar arpyar daqtaq-eu smq saer teu-aq, ngaq nuima lafkhoer-aq dzaeqler taef-a laer khawf noeqkhoeq taq le. Aqmeq. Nar maqsiq ngaq-anr lovlar nya, heugar Miqyaer tiq ghaq nar laeqhmq taq-anr nae tiq ghaq taef-aer khawf tiq saer bif ma laer aerlar-eu laer ghae-eu jeq-a laer khawf, arlawq Miqyaer janrnya mae. Aqmeq. Nar teumirnae haeq heu guiqlanq pyeuf-ir-eu aer ma. Nar Lav mirkhanq-anr khawf ni-eu cawba paq ghae jeq jav arlawq. Nar Laqbui mirkhanq-anr khawf ni-eu aqyawfmaf aerlef taq-awr nae jav mae. Nar guiqlanq shar haw taef-a laer aernaeq ma arlawq. Aqmeq. Baoq heu jeq-anr yamawr mae. Mawr mae, jan-eu jeq-anr ngae, noeqguv lar-eu khawf, noeqtmq-awr jan jeq, aqjeq khawf pyeuflar nya mae, jan-eu jeq-anr ngae, yawqjeq khanqsaer-anr jan ngae yamawr, baoq heu jeq-anr yamawr mae. Aqmeq. Noeqguv lar khawf, noeqtmq-awr jan zif laer aer sheq. Arlawq, khoerjeq gar bawqdzaq gar aer-a le, khoerpaw heujeq ja doer, heupaw heujeq ja luf nga laer-a le, ngaq jeq guv guv lar mae, ngaq jeq ja tser. Aerlawq khawf, noeqguv lar khawf, noeqtmq-eu jeq jav-awr nae zifdan ni Miqyaer jan ma. Aqmeq. De khoerjeq aqdui guvlar mir-a, tiqpov nav nyiq nyiq nyae nyae-aer ghaelar mir-a. Aerlawq hawrkhawf, guvlar-eu lawr khawf, guv-eu jeq khoer nae aqdui-anr maqbi ghaqlar-aer, guvlar-eu lawr hawrkhawf nae guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae jan-eu kuirtof ciqdov ghae ma. Aqmeq. De teumirnae, haeq khoerjeq mirnan arcuiv guiqlanq maqshar jir-euq tiqtaf javlar arlawq. Sanqbof pyawq 80 arlawq, heu taf-anr heu dzaw jir-anr nae iqnan-aq, nyiq dmq dzaw jir le arlawq. Heudmq de, Kalizaq-eu daefzir sanqbof pyawq 80 arlawq. Nar mirnan aqduimaf iqbax pyeuf-eu garkawv, aqduimaf nae ja-euq khoer sawr muiq nya guiqlanq huiqma. Nar heugar aryamq arcuiv zmq nya-awr nae, noeqtmq taq gar maqir dzir nya khawf, khoer aryamq zmq-anr tsanr mae arlawq de. Nar mirnan aqduimaf aqjeq jeq-eu gharduq guiqlanq sharlaf laer, 78-anr nar, aqpoeq aqpiq-eu iqbax hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq deuvtsaev dzae-eu arlawq de. Teumirnae, maqsiq nawq-anr siq maqsiq lar law hawrkhawf nawr jan-awr nae guiqlanq shar-eu nar, saflar paw tiqjeqpaq pyeuflar mae. Aqmeq. De Miqyaer gar mr mae. Aqdui-anr maqsiq lar maqmawr lar law hawrkhawf Miqyaer gar mr mae. Nar heu tiqpov navnav arlawr lawr-aer siqlar mawrlar de. Khoerjeq Miqyaer-euq guiqlanq lawr de. Iqnan nae shartaq-eu khoer tsuif nuikhof maqmawr lar nar, miqyaq khof yamawr taef-a. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, yawjeq majeq mrkar sharkar teu-aq, nymq mr nae taef-aer maqmawr lar dan nga teu. Tiqkhaeq ka-awr nae tiqkhaeq ghae nae maqngeur nar, nawq nae shar-euq khoer aqjeq shar le laer, aqjeq deuvtsaev dzae le laer noeqtaq-awr nae, de, hae, aqniq khof dovle ngae, niq khof aer nga laer-aq, haeq heu 11 siq jir laer 12 siq, 23 siq dar bar jav nga lawr lawr. Yamawr taef-a. Tiqghaq navnav tsuif nuikhof nae yamawr aerkhawf, aqniq khof-anr maqdzaeq-ir ni shardawq khoer yamawr taef-a. Aqmeq. De khoerjeq nawmaf dawq hawsher Miqyaer-anr, Miqyaer-or, nawr nawq-eu dawq aertaq-eu lof-aer ngaq ha shar-eu gar shardawq narhaq naeqlaf mae laer aqmyan aqjeq bimawr naeqlaf laer lawr. De nyiq jeq tiqjeq beu aqjeq garkawv-aq, dawqdoer ngaeq-eu gar hawr-eu yaqkhaer yaq-eu dawq-anr deuvtsaev dzae-eu nar, nymr pov-aq iqnan-a arlawq. Aqjeq gharduq guiqlanq yashar laer, maqshawr-eu nuima hawr-eu saflar tsoftsaf-eu lavsav-eu, aermawf-aer ya aer nar, aqdui-anr ghovshaw nya paq-aer ya aer nar aqjeq laer, zaqkhav baqoer-anr nuinoeq nuima jav-eu khoer deuvtsaev dzae-eu aer le. Aqmeq. Ok, nae teumirnae ya deuvtsaev dzae-a de. Nawr gaq-eu teu coer-o ni ghae paq-aer, nawr gaq-eu teu byan paq-aer nar teumirnae, aqdanqbae-awr nae yawqha mawrdo-anr nae danqbae-awr nae, arzaza-aer yawqha paeqzaq-anr khawfni lawr. Khoerjeq lawr coeqler iqbax taq-eu jeq-aer maqngeur-eu lawr. Arzaza-aer de, guiqlanq shar hawsher de. Ok, haeqgar sanqbof pyawq 80-eu gar laftav aqjeq garkawv nga. Naef saqdaq muiqghaq lar-eu gar ghaqler-eu tiv tiqkawv lof geur ma. Sanqpaq Yeqsur naef saqdaq-eu gar lavcawv-eu laer oe-euq mae. Haeq heu-aq 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 8 tiqkawv lof geur ghae ma. Iqbax mr-eu tsawrhaq naef-eu sanqpaq-eu zaq mae. Aqjeq mirnae aernar, naef sanqpaq yawbae ngae nae iqbax mrluf-eu mae. Khoermirnae, naef sanqpaq mrluf sharluf-eu deuq-anr lavcawv-eu laer Miqyaer-euq zaqyo dovle-euq mae. Haleluya! Haeq teumirnae, 12 siq bala nar beu Christmas bala arsiq nga lawr arlawq. Yeqsur daefle-euq yawbui bui-eu bala arlawq. Nar Yeqsur daefle-euq teu Miqyaer pyeuf-eu khawf tsawrhaq aqjeq ghae-eu pyeufle la laer aernar, ghawqmya jeq jav aqjeq ghae Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale la laer aernar, ghawqmya jeq jav gar nae huiqdui dui-eu tiqjeq mae heu. 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 8 lafkhoer aertaq-euq yawawq-aer ya aernar, Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale-aq, naef saqdaq-eu gar lavcawv-eu laer oe-euq mae. Aqmeq. Nar teumirnae nawq-eu daefzir naef saqdaq gar mr-eu aqjeq jav la? Zawqjir lafkhoer, aqdui aqkaqzaq-eu lafkhoer, naef saqdaq gar aqjeq mr taq la? Naef saqdaq gar teudeuq lavcawv-awr nae aqyawf-eu gar mr-eu laer Sanqpaq Yeqsur oe-euq mae. Aqmeq. Haeq heudeuq tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Iqbax mr-eu tsawrhaq naef sanqpaq-eu zaq mae. Aqjeq mirnae aernar, naef sanqpaq yawbae ngae nae iqbax mrluf-eu mae. Khoermirnae, naef sanqpaq mrluf sharluf-eu deuq-anr lavcawv-eu laer Miqyaer-euq zaqyo dovle-euq mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer maqaer, aqdui-euq zawqjir lafkhoer maqaer, nar irnov guiqlanq shar-eu laer ghae-eu teu, ngar mirnan khawf arcuiv aer keuv ma lawr. Khoerjeq miqsawr yozaq yawkaq, maqshawr-eu jeq jav, nuinoeq maqjir-eu jeq jav, lawr, khoerlof jav nar, khoerjeq รักไม่สนิทใจ yawjeq maqjeq Kav-eu tiqjeqpaq, mrmyawq tiqjeqpaq daeqmyan laer ghae nar, arlawq haeqgar yasiq shaw-a. Haeqgar khaqpuiq khaqlaer laef nar, jawrgui jawrmeuq jav nar, maqlaef ler myanq-a. Yawjeq majeq siq-ir teu, arlawq maqmyanr kaq-anr yalaef par mae lawr arlawq. Nar laef par ngae tiqjawr khoerjeq yawfle-euq kharngeur-eu jeq khoer laer yajeq dzae dzae mae lawr arlawq. Jeq dzae-awr nae maqngeur nar, siq-ir teu deuq yawmuiq paq-anr maqlaef ler-eu lof-aer durni, arlawq khoerjeq haeq khoer mae. Yawflar taq-euq maqmuiq-eu maqshawr-eu jeq khoer, miqsawr yawzaq yawkaq jav nar, nyiq ghaq yawkaq maqmyan nya, yawmuiq paq-aer maqgawf le nya. Aqmeq. Aqdir gawfle laer nar, aer Marmarni ghawq-eu jeq ya jav. Marmarni ghawq-eu jeq maqjav nar, aqdir gawf-eu jeq maqjav. Deuq teumirnae nawr yawqha-euq miqsawr yawzaq naeq-aer yawmuiq paq-aer gawfle laer nar, haeq khoergar arhu arnan-eu zaqkhav baqoer arlawq, dawqmuiq ngaeqtaq-euq, dawqcoer ngaeqtaq-euq, khoergar noeqkeuv noeqteuv-aer khoerlof-aer aer law mae ler ngeur-eu jeq-a ler khoer-a laer, khoerlof-aer ya yur-eu lawnmr-aq, khoerlof-aer ya danqdzaq-ir lawnmr-a laer noeqma ma ma-aer jawr nawr haeq teu maqtsaq arlawq. Haeq khoer mae, aqjeq-a, ya tsawv dzae-eu, ya sheuv dzae-eu, ya lavshawr dzae-eu tiqjeq maqnga. Dzeurlaf ngae aqjox laf, aqjox jawf, aqjox doer, aqjox ghae law hawrkhawf, Miqyaer-aq aqdui-anr aryamq tiqpov parbif-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Deuq tiqjeq maqnga. Miqyaer nawq-euq Yeqsur-euq shiq nae bi tsiqshawr ghae nar, tiqjawr-iq maqlaeq-ir haw-eu lof-aer, tiqjawr-iq maqmr banq haw-eu lof-aer, tiqjawr-iq iqbax khoer maqmr haw-eu lof-aer, shawrjaev ni Sanqpaq Yeqsur tsiqshawr naeqlaf mae. Aqmeq. Aerlaw hawrkhawf haeq teu mae, maqsheuv dzae ni-euq zaqkhav baqoer-anr noeqmawr ghawqshaq gaq-eu jav noeqkeuv-eu, aerma maerjuir juir-eu jeq jav nar haeq heu mae. Naef Saqdaq-eu gar, naef Saqdaq-anr jawrduq bif-awr nae naef Saqdaq gar bimr lar-eu jeq pyeuf-a. Yeqsur oe-eu-aq, Yeqsur hageuf-awq. Yeqsur hageuf-awr nae arlawq haeq khoer maqmuiq maqjaq maqshawr-eu yawcaf yawnuv yawdoer yawcawv khoer-anr bi sheuv dzae jir lawq, bi tsiqshawr jir lawq. Aqmeq. Nyiq-anr tiqkawv lof geuf ma. Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir ngae, naef deuq hawr-eu Saqdaq-anr ghaqler-euq mae. Aqdui Yeqsur-anr jan ngae, aqyawf jawr paw pyawrlar-euq mirnae, aqyawf naeq-aer ghaqler-euq ma. Miqyaer-euq zaqdeuq naef-anr ghaqler-euq tsawrhaq lof-aer daef-eu tsaq mae. Haleluya! Yeqsur ghaqler mae, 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 naef Saqdaq. Aqmeq. Smr tiqkawv lof geuf ma. Jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf naef-anr tae-eu baoq za-euq mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu heudeuq janr taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer naef-anr taedov taef-a. Haleluya! Ngar aersheq, Yeqsur baqdanae, Yeqsur tsawrmyanr za-awr, naef-anr ghaqler-eu baoq aryaq zataq ma. Naef-anr maqguv, naef mae ngaq-anr yaguv-eu, naef ngaq-anr taelar maqngeur, ngar le naef-anr tae-eu. Aqmeq. Daef teumirnae aqdui Miqyaer-euq zaq nar haeq heu mae. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqkaqzaq, Kalizaq taef-aer maqngeur-eu, Kalizaq maqngeur-eu deuq khawf, heu tiq hmq-aq, hawmawr taq-euq jeq nga le, siqnya taq-euq jeq-a le. Ngar noeqmawr nya, arhu ba ngar yawzaq-anr ngae, ngaq da mawf-aq, zanrkeuq keuq-a. Mirtsaq khoertav jav jav zanr kharngeur yawqjeq navluf yawmuiq mae jer. Teumirnae tanqpanq maqmawr kawr laf, lafbuiq-eu zanr laf, aqkaq-eu zanr laf, boeqcmq zanr laf teu-aq, aqyawf khoer pawqtur tiq hmq jav khoergar. Kharngeur ghaq maqkharngeur ngae maqya khawf-a de. Khoergar tiqjeq tiqjeq yurtaq mae. Nar, ngar narhaq le. Nar, Yeqsur dawv-anr taq ma laq da mawf-eu nar, maqdawv-anr Yeqsur-aq aer-a. Aer, Aqjeq ghae-eu Yeqsur maqdawv-anr le aernar, or, Yeqsur jawr nar nuideuq caev byov jir-aq. Yeqsur dawv-anr nar Miqyaer nuideuq caev byov jir-aq jeq. Khoer tiq hmq maq ghovshaw taq le. Aerma teumirnae, daqmawf aerma khoerjeq Yeqsur ghaqler-a laer khoer tiq hmq maq hawmawr taq nga. Nar teumirnae, khoerjeq aqdui guiqlanq dawqmaeq ler ngae teu tiq hmq-aq, Miqyaer maqjan tsawrhaq deuq khawf teu tiq hmq maq hawmawr taq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Nar teumirnae aqduimaf deuq manr-a dzaeq, yawduq yabaw dzaeq nga lawr. Aqmeq. De teu yawduq baw-awr nae naef-anr taqguv, naef-anr maqya guv-a. Arlawr aqdui, Miqyaer-euq danzar dan-awr nae naef-anr ghaqler-eu baoq aryaq zataq ma. Teumirnae mircif aqcawq Steve khawf aer mae lawr. Arlawr guiqlanq dawqmaeq gar aqdui-anr zaqlanr pyeuflarni mr-ir-eu khoer lafkhoer aer ma. Heu khawf arlawr nargawr bi taqler naef-anr taedov heu khawf ni-eu aqdui-anr laeqhmq naeqlaf mae. Aqdui-anr baoq aryaq bifnaeq laf dzeur mae. Aqdui kuirtof jan-eu kuirtof ciqdov ghae-awr nae yamr ir-eu mae arlawr. Nar teumirnae naef-anr tae ngae arlawr, naef-anr tae-eu tae ngae heudeuq taqjanr laer aqdui oeq-anr hawsher aqjeq nga. Naef-anr tae-eu heudeuq taqjanr, tiq, taqguv, nyiq, taqshafdawr, smr, taqgur, oeq, taqtsawq, ngaq, taqzanqler, kov, taqtsawq guv-ir arlawr. Taqtsawq guv. Khoerjeq nawr aqgeu jeq mawr haw le. Heumyav jeq-anr nae ngaq jeq kof jeq-anr nae gur-eu teu arlawr. Hae narhaq nya, gur-eu teu, gur-eu mirnae dov-ir laf laf naeq. Gur-eu khoer-aq, naef dov-ir navmaqtser-aq, aqdui nuijan bimyaq lar-eu laer gur-eu jeq-a. Gur nar tersar dov nar, khoerjeq tiqpawf, khoerjeq taqgur laer aer nga laer-aq, khoerjeq lawr. Aermawf-eu-aq, gur-eu mirnae naef dov-ir maqngeur-a laer aermawf nga. De, dov-ir khoer aqjeq mirnae dov-ir-a? Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae, Miqyaer-euq baoq baqdanae dov-ir-a. Aqmeq. Aerkhawf, tsaqtsaq ni beu mrdeur le laer nar ardzaeq maqdzeur nar, aqbeu aerma nar tsawqtsawq-awr teuv-eu mirnae, heudeuq baqdanae ghaqler-eu maqngeur-a laer aermawf nga arlawr. Nar arcuiv navnav beu lurlar caerlar mirnae mr-eu beu khoer beu, arcuiv navnav-anr nae-aq tiqjeq maqngeur arlawr de. Aerlawr hawrkhawf ni-eu, haeqgar tiqpov par aer ma, aqjeq jeq maqya janr nga laer tiq nyiq smr laer maqgui ni, taqguv, taqshafdawr, taqgur, taqtsawq, taqzanqler, taqtsawq guv-ir arlawr. De, naef saqdaq gar mr gar taqzanqler. De, aqyawf aqdui bi zanqler-awr nae aqyawf-anr bi noeqpoeq bi noeqmuiq-eu jeq-aer janrnya nawr, naef arnavni myawf nya nga aernar, tsawrhaqzaq Miqyaer aqhuiq nae ghae-a, arnavni muiq-a, arnavni ghawqshaq gaqnya laer nya navmaqtser. Naef-aer mawr-eu tsawrhaq laer janr-eu lawr mawr ma. Naef garkawv ja nar khoerjeq uqcif paw ja nar arcuiv mqzur taq nae-euq zurlar paq khoerlof tiqjeq ja nya mae lawr. Naef-aq zawr nya-eu zawr ghae-eu lof-aer lawr. Hae teu nga ประทับใจในความเก่งของผี Naef-eu nya-anr aerma, naef teu arnav nya nga. Nar gar pyawqnaq dovlar gar naef-aer garkawv ja gar haw nar, aqghoer Miqyaer-euq garkawv teu navni jamuiq nya lawnmr-aq guiqlanq dawq gaq doe-ir jeq nga laer paq. Aerma naef garkawv, naef garkawv ja lar nar arlo jamuiq nya gar nae, japoeq nya gar nae. Khoermirnae aqdui yanr de. Tiqghaq navnav sarkir kamq khawf ni-eu, yawqha-euq yawdoer-anr jaceuq-eu deuq jirjawr-aq, yawdoer ma laer ya aer taef. Nar aerkhawf ja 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 nya laer hawsher nawr, ngar arnavni doer nga. Ngar cawqtav doer dzaeq le sher, ngar arnavni doer nya nga, nawq-anr maqnoeq muiq nya laf teu nawq-anr ngar doer gar maqnoeq poeq nya lof ja-eu lof-aer lawr. Teumirnae naef saqdaq-anr jir ardzaeq-aer อย่าประทับใจมากเกินไป Nar aerma yawqha sarkir kamq ngae jir yawqha yawdoer-aq ya aer dov taef-a. Aerlawr hawrkhawf ni-eu Miqyaer-euq yawmuiq-anr japoeq nya dzaeq. Aqmeq. Naef saqdaq-euq yawnya-anr navmaqtser Miqyaer-euq yawnya-anr, Miqyaer aer ghaq Yeqsur ghaqler gar haqgar ya japoeq nya dzaeq-a. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq aqdui naef-anr ghaqler-eu naef-aer tae nya teu-aq, gurnya-eu gurkhav coer-eu dzaeqdzaeq-eu ghaq taef-aer taedov nya laer maqngeur. Yeqsur-euq tsawrmyanr jan-awr nae arzaza-aer ngae khawf, Yeqsur tsawrmyanr mawrdov-ir. aernar yadov-ir mae. Aqmeq. De teumirnae, heu, yamr dzaw-a, yajan-a. Nar maqsiq tiqtser dzaq-aer nar, aqdui daefzir nae bae-awq. Arlawq, 2 Gawrliqtu deuvma 11 zaq 5 aertaq, aqdui-anr nuinoeq urlar ngae tiqjawr, nuinoeq khoer nyaef-awr nae, nyaef-eu taef-aer maqngeur paf-awr laer aermawf-a siq. Heqlaqsar dawq-awr nar, guirzaq guirdzoeq dzoeq-eu dawq pyeuf-a. Nyaef-awr nae paf-awr nae-euq Kali-euq dawq bi narhaq geuf. Maqnarhaq geuf nar, taedzae ghae-awq, bafdzae ghae-awq, baqbo laer aer-awq. Mirnae aqdui-anr nuinoeq beuv-anr laf ngae lawr. Naef saqdaq nuinoeq beuv-anr laf nya. Naef saqdaq aqyawf-euq nuinoeq nae ghawqmaeq lar-awr nae, nar nuinoeq khoer anrlar-eu taf nar haeq khoer mae. Aqyawf aqzar sharlar-awr nae, aqdui-euq daefzir lafkhoer jawrduq yurtaq lar-eu, aqdui-euq daefzir lafkhoer jawrduq yurlar-eu. Teumirnae maqbi yurni, Yeqsur tsawrmyanr uqmov dov-ir laer ya taef-a. Maqshawr-eu nuinoeq-anr, aqmeq. Ngaq maeqnaeq aer cawq sheq, maqshawr-eu nuinoeq dov-ir. Maqtsaq-eu jeq dov-ir. Nuima paer-eu nuinoeq dov-ir. Myavnav nav-eu nuinoeq dov-ir. Zaqkhaq baq oer-anr noeqmuiq noeqmawr-eu nuinoeq dov-ir. Bidov-ir ma. Aqmeq. Nawr bidov-ir nar nawq paeqzaq-anr aqjeq laer, bidov-ir ma laq? Bidov-ir lawq de. Dov-ir nar, aqmiq sawr yawzaq gaq-eu khoer coer-o ni coer dzaeqlar taef-a. Aqmeq. Haeqgar maeqhu paw ir ma. Ngaq arlawq, naef-anr tae ngae heudeuq mr-awq, uqshoe aqtaq mr laer aer-eu deuq nga arlawq. Naef-anr tae ngae heudeuq mr-awq lar tiq nyiq smr. Naef-anr tae ngae heudeuq mr-awq. Tiq, aqcawq-euq iqbax pyaeq-awq. Nyiq, yawqha-euq iqbax sharpyaeq-awq. Smr, aqpoeq aqpiq aqma aqda-euq iqbax sharpyaeq-awq. Oe, yaqkhaer yaq-eu hawr-eu cawdzaq-eu deuvtsaev-awq. Ngaq, aqdir buq-ir mawf-eu nuima anr-awq. Kov, naef saqdaq jaqmyawf-a laer taqngaer. Shif, naef maqcaev-euq khoerkeuvni lavtsoeq-awq. Arlawq de, uqshoe aer lof-aer, nuinoeq pawnae lar-anr mae de. Nuinoeq pawnae lar-anr-eu teu nuinoeq nae beuvlaf-awr nae, arlawq nuinoeq teu saflar tiqjeq pyeuf nga, yawsanr tiqjeq pyeuf nga. Teu nae urlar-awr nae teu maqbi urlar ni teu-anr ya lavtsoeq nga, teu-anr ya taedzae nga arlawq. Nar aqjox ya janr nga laer aernar, aqdui daefzir khawf yawshawr shawr-aer shawr-eu keuka ya pyeuf-a de. Aqdui daefzir aqjeq nga, maqshawr-eu jawrduq maqtsaq-eu jawrduq jav nar, hae, yaerbof lafkhoer aertaq maeq lawr. Naef sanqpaq-anr jawrduq taqbif laer, maqtsaq-eu jeq jav, janbanq janlaeq taq-eu jeq jav, iqbax javluf nar, hae khoer mae. Uqcaf hawrbuq saf, yawbuf yawjawf kharjav gar shanr-eu lof durni, naef sanqpaq naef baqmaf jir-euq aqdui-euq daefzir maqshawr-eu yawbuf yawjawf jav gar, iqbax jav gar, maqshawr-eu maqtsaq-eu jeq jav gar heugar shanr-a. Khoer khoer mae, aqyawf-euq jawrduq pyeuf-awr nae aqdui-euq daefzir dzoeqdzaq taqlar nya arlawq. Tiqkawv lof tur sher, tiqkawv lof tur nar, gar maeqhu paw de. Ardanqbae ngae-aq, maqngeur nar, de khoergar ardanqbae ngae tiqkawv lof-aer gui ghae ma de khoerjeq, baqoer-anr nuinoeq nuima jav-eu deuvtsaev dzae-eu laer tiqpov pav sher. Baqoer-anr nuinoeq nuima jav-eu deuvtsaev dzae-eu. Aqmeq. De teumirnae khoerjeq, heu nawq-euq mawrdo-anr khawf muiq-a. Nar nawq mawrdo taef-aer maqngeur-eu lawr. Nawr siqnya nga lawr. Aqyuif aqnyir cawq tiqghaq navnav zawqjir ghoer-eu gaq-eu jeq maqbyan-a laer siqnya nar, haeq heu yur-anr nae guiqlanq sharnaeq haw-ir sher. De, tiqpov maqghaq nyiq pov laer khawf ni sharnya taef-a. Nar shar ghaq-eu nar, muiq-eu sarkir dovlar nga laq laer khawf hawsher de. Heu-aq ภาคปฏิบัติ nga. Aqdui jan-eu jeq-aq nuinoeq uqduq taef-aer jan maqngeur. Aqdui nan-anr nae yawdaef daef gar daefzir muiqlar parlar ni janluf le arlawq. Teu teumirnae, de, khoerjeq, aqdui baqoer-anr lawr, noeqpoeq-eu noeqmuiq-eu noeqgaq-eu khoer khawf ni yawmuiq-anr dur nga teu arlawq. Aerkhawf jav deuv tsaev tsaev-aq, yawmuiq-anr dur gar nae maqmuiq-eu jeq pyeuflar nya. Nar maqngeur nar, noeqdoer-eu khawf jav-eu bawr, iqbax taq-eu ทำไมมา หักอกฉันซะนี่ ฉันอกหักเพราะเธอ ยังเจ็บช้ำอยู่เลย อะไร Arlawq, nuima navluf nar, nuima cawvluf nar khawfni-eu, iqbax pyaeq-awr nae Sanqpaq Yeqsur nae nuima bi lavtaq lawr. Aqmeq. Ok, haegar de, tiq, Aqda Miqyaer-or laer arlawq, nar ngar laer aernar, aqcawq gaq gar arguv nar khoerjeq lawr. Tsawrmyanr maqaer dov mawf, maqaer dov peuq nar beu, yawjeq majeq miqba aer ma de gar maqjawr dur arlawq. Miqba laer maqaer dov taq nar beu, maba laer khawf arlawq. Miqnya khawf jawr beu arlawq. Khoerjeq lawr. Yawjeq majeq miqba jawr nar aqbaq laer aqbaq, aqbaq caqda khoerlof-aer lawr. De, tsawrmyanr maqbi siqnya mawf nar heulof-aer nya taef maqngeur nar, aqsur-anr nuima bav jav nya teu laer nar-aq khoeqlar gar guv nar aer ma. Ok, teumirnae haeq heugar cuf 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 laer janr taq gar de, myanr nae noeqdoer noeqpoeq noeqkeuv noeqgaq-eu noeqmawr ngae, de, muiqmuiq doer doer heu yadeuv tsaev tsaev-a, nawq-euq miqsawr yawzaq maqngeur nar, nawq-eu daefzir lafkhoer tanqpanq maqmawr kawr pyeuflar-awr nae, gaq-eu khoer maqcoer ni maqzif ni pyeuf-ir nya. Teumirnae uqshoe aer-eu lof-aer siq-ir yawshuif teu yawmuiq paq-aer laef ghoeq nyani-eu, maqmuiq-eu khoer maqshawr-eu khoer ya tsawv tsaev-a arlawq. De nar, ngar cuf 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 naeq-aer arlawq, yawjeq majeq maqsiq, miqner naeq-aer nar beu maqna naeq-aer laer aer nga lawr. Nar, lawqbaq naeq-aer nar beu laqba naeq-aer, ngar maqna naeq-aer maqshawr-eu nuima hawr-eu saflar tsoftsaf-eu iqbax aerdov-awr sharpyaeq ma laer de nar, ngaq naeq-aer tiqkawv lof geu ma. Ngaq naeq-aer maqshawr-eu nuima hawr-eu saflar tsoftsaf-eu maqna-eu iqbax-anr arlawq, khoerghaq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq ma. Smr, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq maqshawr-eu nuima hawr-eu saflar tsoftsaf-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf-awq arlawq. Oe, ngar maqshawr-eu nuima hawr-eu saflar tsoftsaf-eu dawqtawvluf deuvtsaev tsaev-awr ghawqtsaev tsaev ma. Ngar yawqhar yawqha hawr-eu maqna-anr puirnaeq-awr pyaeqnaeq ma. Ngaq, naef saqdaq maqshawr-eu nuima hawr-eu saflar tsoftsaf-eu heu zmq-awr, ngaq-anr uvlanr khaeq-awr khav-eu dawqtawvluf-anr lavcawv jir-awr byaerdzae jir ma. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nawq-eu sanqbof baftaq-awr nae ngaq maeqnan guiqlanq shar caw de. Haleluya. Myavnuiv nuiv tae-aer uqduq tanqmof-awr nae-euq nar, tiqghaq paq-anr noeqkeuv maqsiq, tiqghaq nav nar, tiqghaq taef-aer maqngeur-eu ghawqmya ghaq par jawr nar khawf, aqyawf ghaq yawf-aer arcuiv gar aryamq bif ma mae de, ghawqmya ghaq jawr deuq gharduq de. Nar teumirnae, de heugar deuvtsaev dzae, deuvtsaev dzae-awr nae-euq, nawq-euq miqsawr yozaq-aer, arlawq, miqsawr yozaq-aer coer ov ni ghae-eu teu-aq, zaqguq guq-eu aqbur aqli เรื่องเพศ taef maqngeur-a. De, shiqshaq jir paw taf-eu taef maqngeur-a. Nuinoeq nuima-anr jir taf. Nuima, nuisar za-eu laqkhaq caer-eu nuima tmqjawv ni ghae-eu teu, tiqghaq tirghaq noeqpoeq-eu noeqmuiq-eu teu, hawr-eu saflar paw jir lawr nuijan taf-eu teu, maqshawr-eu jeq jav nar, gawf-awr taf-eu, gawf-awr gm-eu, myanq-awr nyawq-eu teu maqbyan-a. De teumirnae, tiqghaq tirghaq gawf-awr taf-eu myanq-awr nyawq-eu teu byan nyani gharduq arlawq. Haleluya. Ngaq maeqnan de, Aqda Miqyaer-or, ngar nar, baqoe-anr tsawrmyanr aerdov-awr nae, naef-aer maqshawr-eu nuima hawr-eu saflar tsoftsaf taq-eu teu, baqoer nuima nuinoeq jav-eu teu, Iqbax aerdov-awr, iqbax sharpyaeq-eu ma. Ngaq naeq-aer maqshawr-eu nuima hawr-eu, saflar tsoftsaf-eu, baqoer nuinoeq nuima anr-eu, khoerghaq-euq tsawrmyanr khawf paraer dov naeq-awq. Nawq nuima lafkhoer Miqyaer-anr aernaeq-awq. Khoerghaq-anr iqbax pyaeqnaeq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq maqshawr-eu nuima hawr-eu saflar tsoftsaf-eu iqbax-anr, baqoer-anr noeqmawr-eu nuima anr-eu gar, iqbax heu-anr pyaeqnaeq laf-awq. Iqnan ngar maqshawr-eu nuima hawr-eu saflar tsoftsaf-eu, baqoer-anr noeqmawr noeqkeuv-eu nuima dawqtawvluf, deuvtsaev dzaejir-awr, ghawq tsaevtsaev ma. Ngar yawqhar yawqha hawr-eu ngaq-euq baqoer tsawrmyanr aerdov-awr nae arlawq. Puipyaeq naeq-awr pyaeqnaeq ma. Naef saqdaq maqshawr-eu nuima hawr-eu saflar tsoftsaf-eu, baqoer-anr noeqmawr noeqkeuv nuima heu zmq-awr nae ngaq-anr uvlanr-awr, khaeq-awr khavluf-eu dawqtawvluf-anr lavcawv jir-awr nae byaerdzae jir ma. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Haleluya! Lafkawr taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nuinya taef-a arlawq de. Teumirnae miqsawr yozaq haw-ir de, nawr of-ir ngae-aq, lar-euq maeqhu navmaqtser coer dzaeqlar taef-a. Aqmeq. Nar cawq maqbaw-eu deuq maqsiq, teu javluf mirnae maqbaw lar lawq maqsiq lawr. Teumirnae aqkar nar deuvtsaev jir-eu nar, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq ghaq-anr yamawr nae ya yurdzaq taef-a. Aqmeq. Aqmeq. Arlawq mirnae heudmq dzaw jir maqde, heu bof gharduq de, aqkar pov tiq bof dzaw nar heu khof gharduq nar sheuqghae gar urler ma nymr pov-a de. Sheuqghae gar, yawnya ngaq aqduimaf tiq aryamq tiq yamq lafkhoer taef-aer nyiq dmq dzaw jir nya-a maqawq-a mawf-a. Ok. Sheuqghae-eu pardmq-anr nar arlawq, uqdzanq-anr heu mq-anr dzawdeuv ngaq-a arlawq, dzawdeuv ngaq. Dzawdeuv ngaq nar sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq-anr cawqghoer-eu garkawv-a arlawq de. Teumirnae ngar jan ma nawr heugar oekeuv taq-anr nae jawr-aq, tiqtiv-aq nawr sheuqghae nya-eu tsawrhaq nga laer, aqcawq-anr maqcawq ghoer nya gar, ABS smr dzaw ghaq-awr nae ABS kof par dzaw-eu aer-eu-aq, smr khof taef-aer maqngeur kof khof par dzaw-eu aer-eu-aq maqawq-a. Nawr khawfni-eu cawqgm nya-eu tiq ghaq nga. Aqcawq nuighaq-anr garmanr kaq gar maqngeur law hawrkhawf, yawqha-euq dawqpae, yawqha-euq tsawrhaq, yawqha-euq paeqzaq, yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr cawqgm nya-awr nae, haeq-eu gar nawr jawrluf nga laer dzawluf nga laer. Nar, miqsawr yozaq-aer dzaw-eu deuq mar ngar dzaeq par noeqmuiq nya nyiq ghaq lof tiqkawv lof-aer gm nae, miqsawr yozaq-aer dzawluf-eu deuq aqsur sur ghaq le laer tiqpov tur naeqlaf jeq. Nawnyaf jir ya tur nga, aqbur aer-eu aqma aqda arlawq de, aqli-aer ghoe aqma aqda hawr-eu miqsawr yozaq-aer arlawq armyaf tiq gu nyiq gu smq gu oeq gu, nawnyaf ghaq, aqli aqsiq ir ngaq arlawq nawr paeqzaq lawr nae. Ok, ok, ok. Zanr muiq nga, zanr muiq nga arlawq de. Irkanr paw jawr-eu deuq bi oe naeqlaf-eu taef-aer maqngeur. Haeq tiqkawv lof-aer oe naeqlaf-eu mirnae lafkhawf taef-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawqha khawf noeqmuiq ma de. Arpoeq bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr gaq-eu-aq arpoeq yabif-a, aqmeq. Nuir nya taef-a saqlaqma de. Arpoeq yabif-a nar arpoeq bif-eu aer-eu teu aryamq bif-eu lawr laejae-eu maqawq-a de. Teumirnae guiqlanq huiqma arlawr. Mawr maqlaq, sanqbof pyawq 17 de, gar dzawdeuv ngaq, garkawv uqdzan aqjeq laer nga laer, sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq-anr cawq ghoer-eu nar lafov lawr. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq naeq-aer cawq ya cawq ghoer nya-eu mae. Yorhaq deuvma 13 deuvzaq 15-anr tiqkawv lof gui kar-eu. Ngar nawmaf-anr mrmaeq naeq-eu lof-aer, nawmaf khawf mrni, nawmaf bi dzawgeuf-eu laer ngar mrmaeq naeq-eu ma. Aqmeq. De khoerjeq uqmir lafkhoer-aq, tsawrhaq-anr cawq ghoer nya-eu Yeqsur taf-aer dzaeq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Yeqsur-aq aqdui hawgeuf dzawgeuf duq mae. Yeqsur arnavni cawq cawq ghoer nya nga arlawq. Teumirnae aqyawf cawq ghoer-eu gar dzawgeuf hawgeuf kar-eu arlawq. Maeqhu paw mawrlar mae. Arlawq aqjox-aer aqdui yasiq yaghof shaw nga laer aqyawf-anr dzawgeuf-eu jeq lawr. Haeqgar maeqhu paw par gui ghae ma de. Tiv jeq nga, nawq-euq dawqpae tsawrhaq armyav ghaq jawr-eu la gui ghae ma. Sanqpaq Yeqsur lof-aer tsawrhaq-anr cawq ghoer nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqyawf khar ir gar tsawrhaq tiqjawq sanr-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, Yeqsur ghawqshaq gaq-awr, aqyawfmaf mawf-eu jeq-anr nuinoeq nuima guiqlanq saflar shiqshaqjir paw toeqciv-awr ngaeqghae cawba naeq-eu mae. Tsawrhaqzaq-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq dawqpae dawqbaeq duqpur mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq ma laer aer-eu khawf, cantae-eu tsawrhaq maqjawr nar, canni gha-eu taefmae. Nawr tsawrhaq-anr maqghoer maqcawq nya nar, tsawrhaq nawq-euq dawqpae maqsanr lar-a. Tsawrhaq maqsanr-eu tsawrhaq, aqdir sheuqghae nya-eu tsawrhaq maqpyeuf nya-a. Aqdir sheuqghae-eu tsawrhaq-aq, yawqha-anr maqngeur-eu aqcawq-anr dawqpaeq taq-awr, aqcawq bimuiq bipar lar-eu laer laejae-eu mirnae, tsawrhaq maqghoer-eu maqbaw, tsawrhaq maqsanr-eu maqbaw-a. Aqjeq laer aer nya laer, aqgeu tiqdawq nawq nuima lar-eu nya, nawr aqlaf baf-eu ma laq? Aqlaf baf-eu ma. Uqduq pyav-eu laq? Yagaq gaq mirnae yawshawq nga. Haeq heugar boftsaev taq-euq เขียนเอียง heugar tiqkawv lof-aer par gui ma. Aqjeq laer taq ngaq laer, sheuqghae-eu tsawrhaq ma laer aerkhawf, cantae-eu tsawrhaq maqjawr nar, canni ghaq-eu taefmae. Arlawq, sheuqghae-eu tsawrhaq ma laer aerkhawf, cantae-eu tsawrhaq maqjawr nar, canni ghaq-eu taefmae jeq arlawq. Teumirnae, ngar jan ma heugar jawr-eu ABS khof dzaw deuq-aq, canni ghaq taef maqngeur yar, cantae-eu tsawrhaq jawr mae. Aqmeq. De teumirnae maqsiq miqsawr yozaq-aer oe-euq narhaq-eu laer dur-euq maqsiq, aqgeu ghaq nae aqgeu nae sheuqlef-aq teu. Khaqdzerzaq nae zaqmiqzaq-anr sheuqlef le laq? Maqngeur nar, zaqmiqzaq nae khaqdzerzaq-anr sheuqlef le laq? Tiqjeq maqngeur. Arlawq khoerjeq, นายอำเภอ le dav ngaq jeq, tiqpu tiqpu-anr lawr tiqpu lekeuv-awr nae-euq, ngar yagaq-euq beu nawmaf pu heu beu zaqyo, nawmaf pu zaqyo li heu beu khaqdzerzaq beu zaqmiqzaq-anr guv-a jer laer terdov nya le, ngeur gar aer la laq laer nae, hae, ngar hawmawr mawf nya. Khaqdzerzaq-anr khoerjeq zaqmiqzaq-anr guv-eu deuq haeq gar kar taeq-awr lar heu paw caev caev yawf lar-awr nya lar. Aqyawf ghaq aqyawf zaqyo li deuq khaqdzerzaq heugar taef yawf caev taq nga jeq. Nar, aqda tiq ghaq taef heugar yawf luf nga jeq. Aqli-or-aq, nar, aqnae aqpeu or zanqler taq-awr nae, khoerghaq-anr noeqpoeq nae, aqghoer, nawr tiq ghaq taef yawf-eu teu, nawr aqcawq zaqmiqzaq-anr guv jir khawf, nawr tiq ghaq taef zaqmiqzaq-anr maqguv le laq laer nar, maqsiq lawr khoerjeq ngaq-euq zaqmiqzaq heugar yawf laer aer-eu beu. Aqyawf tae yawf khoer maqguv-eu mir-a laq? Guv mirnae yawf-eu. Zaqmiqzaq-anr ngar aernaeq nya. Pu teu pu-aq, jawrmuiq-eu pu pyeuf mir-a. Aqmeq. Arlawq, ngar haeq laer jan nya. Miqyaer-anr guv-eu gar teq le nar, yawqha zaqmiqzaq-anr guv-eu tsawrhaq maqgar mae laer. Aqmeq. Khoer zaqmiqzaq-anr yawzeu maqbaw maqguv ni khoer-aq, siqma nav-eu tsawrhaq maqngeur ya. Arlawq, guv nuima anr mirnae lmq-eu taef-a. Arlawq, khoerjeq noeqpoeq noeqmuiq-eu lafkhoer nae, aqgar nae ir laf teu. Ok, teumirnae aqduimaf de khoerjeq sheuqghae nya mae, ya sheuqghae dzaw mae khoerjeq lawr. Aqjox-aer ghaqpyawq zmq-awr nae sheuqghae le laer maeqhu paw khawf mawrlar mae khoerjeq. Nuirmanq za aer sher. Nuigaq anr, nuima keuv, nuimuiq muiq, nuidzer dzer. Haeq heu-aq sheuqghae-eu tsawrhaq-euq dawqdzmq dawqtaef nga. De, dawqdzmq dawqtaef. Teumirnae khoerjeq ngar aernaeq nya khoerjeq ตำแหน่ง za-eu teu-aq, เป็นแค่จุดเริ่มต้น ตำแหน่ง za-eu mirnae lar, ardeuv artiv za-eu mirnae nuima maqhuiq nya. Teu-aq ardanq bae-eu awv dzaeqdzaeq-eu tiv nga siq. Khaqdzerzaq ma laer ตำแหน่ง za-euq, zaqmiqzaq ma laer ตำแหน่ง za-euq. Aerkhawf, ตำแหน่ง za navmaqtser muiqdzaeq-eu aqjeq la aernar, nuigaq ya anr-a, nuigaq nae yagaq ghaq. Khaq-awr khaq ghaq-eu maqngeur, gaq-awr gaq ghaq-eu aer sher. Aqmeq. De teumirnae haeq heu, aerma, de khoerjeq, haeq gar jawr-eu tsawrhaq, de khoerjeq, ngar maqkhaq khoerjeq gaq-eu lafkhoer-aq dawrcoeni-aq aer ma. Aerkhawf aqyawfmaf-anr coeqler paq-aer hawteq-eu jeq-aer hawdoer jeq-aer maqaer khmq-a. Ngar aqyawfmaf lof maqnya-eu. Ngar jaceuq gar sheuqghae lar nar mirnan, khoerjeq shirler-eu armir lof-aer manr dovlar mae lawr dawqcaer car laer ghae nar. Arlawq, nar, aqyawfmaf-anr yanoeq poeq yanoeq muiq-awr nae-euq aerma, noeqpoeq-eu lafkhoer noeqmuiq-eu lafkhoer, arlawq tsaqtsaq ni nar, yawzeu baw-eu lafkhoer gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq ngaeq-aer maeqmaeq-aer heulof-aer ya cawq mae. Arlawq teumirnae, de ngar, aerma, Miqyaer-anr nae tiqle nar, aqma nae sir-anr zawr guv nya. Arlawq teumirnae aqma nae sir guv mirnae maqgar ma nga jeq. Aqmeq. Teumirnae, saqlaqma-anr zawr hawq ler nga. Ok, maeqhu paw ir ma arlawq. Nyiq, siqnya paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr taf-eu oeq jeq arlawq. Tsawrhaq-anr taf-eu oeq jeq. Aqjeq jeq nga tiv tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Tsawrhaq Kalizaq armur kharjav-eu jeq-anr nae poeqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq-anr noeqmuiq noeqpoeq-eu lafkhoer mrtaf-awq. Haleluya. Khoerjeq heugar yaerdawq khawf nymr-euq jawrduq hawr-eu nymr heu, yaerdawq khawf nymr-euq jawrduq jawrzar hawr-eu nymr heu yawmuiq nga laq? Yawpoeq jeq nga laq? Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Khoerjeq ngar heuzeur ngae-aq, baq Aqmeqlika mirkhanq-anr jeqgaf jeqka nyiq ghaq aqyawf nyaf cae ngaq le. Cae-awr nae tiq ghaq tirghaq yarkhaq ja ngaq, yarkhaq ja duq-anr lekeuv nya laer, haer, nawr Kalizaq le laq? Ngeur ma-iq. Nawr jir Kalizaq laq? Ngeur ma-iq laer aer-awr nae, ghoe, maer tov nar arnyaf Miqyaer dawq aer-aq yarkhaq taq ja laer aertaq mirnae, maqya ja nga laer aer-awr nae-euq, aqyawfnyaf yarkhaq ja-eu laer ghae khoer, aerma khoerjeq, เงินประกันการฟ้องร้อง laer jav nga, ngaq jir maqghof caw nya nya. Khoerlof yurdov taq-euq khoer lawr. Nar aqsurghaq ghaqler nar yurgeuf nga khoer-aq, yurgeuf-awr nae ค่าทนายจ้าง gharduq lawr. Nar, heu nawr khawf taq yurkhof ngar khawf maqyurkhof ni-eu, haeq arnyaf tsaqler dzoerler-euq sarkir bidov larni, haeq heu Miqyaer gar mr gar damq naeq-ir kar-eu laer kurcawq nga le. Nar, or, 50, 60 gar lawr, 50, 60 ghaq, 20 mirkhanq dzaeqni jawrgar gha mawrlar-awq. Ngamaf jir-eu guiqlanq sharluf ma laer aer nga. Nar, Aqma nganyaf maqsiq nya nar aernaeq nga. Khoergar America mirkhanq-anr jawr-eu saqlaq tiq ghaq nae heugar jir guiqlanq sharluf mae laer nar heugar hawlar-awr nae khoer bifnaeq laf. Ngaq lam dzaeqni, haleluya! Nar mirtsaq heu zeur-eu maqlof ler-a. Aqma nganyaf jir-eu pyur pawqbaev khar-anr tanqnav ka kharjav-eu shaevdov naeq-awr nae maqlof ler nga laer cawq-anr aernaeq nya laer Singapore jawr-eu tiq ghaq jir-eu smq sae dzaeqni-euq bifnaeq laf-awr nae zeur nya le. Nar teumirnae khoerngae ngaq lam khof lam nymq-aq 150 lam bifnaeq lar mae. Haleluya! Lafkhawf taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-eu arlawq. Jawrduq heu yawmuiq mae. Aerkhawf ngar aqjeq ghae-eu jale laer aernar, ngar aermawf-eu-aq, heu navmaqtser poeq-eu mirtsaq heu navmaqtser poeq-eu, heu navmaqtser noeqpoeq-eu nymr heu navmaqtser noeqpoeq-aq, haeq-eu gar yaerdawq khawf nymr-anr gar mrluf-eu tsawrhaq deuq le. Aqmeq. Lafkhawf taef-aer aqyawfmaf-anr lafkhawf taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Tiqpov tur naeq lafshaef le sanq yawqghaq navluf gar mrcawq deuq aqbur deuq tiqpov aqsur aqjar gar mrluf-eu deuq aqyawfmaf-anr lafkhawf tiqpov taev naeq sher. Haleluya, haleluya. De, teumirnae guiqlanq huiqma nawmaf jir noeqpoeq noeqmuiq naeqlaf-awr, aqyawfmaf heugar jawr-aq pyurshuir za mirnae mr-eu maqngeur-a. Aqyawfmaf daefzir lawrnaeq-awr yawqgar yawq mr-ir lawnmr-aq, smq myav-ir ngaq myav-ir tser myav-ir ni za mae. Aerlaw hawrkhawf ni aqyawfmaf Miqyaer-euq gar mr mawf mir-a, Aqkaqzaq-anr guiqlanq pyeuf mawf mir-a laer aer-awr nae daefzir lawrnaeq-awr nae mrluf mae. Aqmeq. Teumirnae haeq heu ma. Kalizaq armur lafkhoer khawf ni de, Kalizaq armur mirtsaq maqngeur-a. Poeqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, uqduq tanqnymr maqngeur-a. Poeqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, Kalizaq khoerdeuq mae. Aqmeq. Kalizaq-anr tsawrhaq-anr yanoeq poeq-a, tsawrhaq-anr yanoeq muiq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ghaq aqyawf-anr Miqyaer-euq shaevdzeuf bae-anr taq-euq Yeqsur Kali aqyawfmaf-euq lafkhoer jawrluf-a. Aqdui aqyawfmaf-anr hawteq ngae, aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu Yeqsur-anr hawteq-euq mirnae, aqyawf-anr deuv-eu maqngeur. Yeqsur-anr deuv-eu jeq pyeuf-a, maqdeuv khmq-a. Aqyawf-anr yanoeq poeq-a, Yeqsur-anr noeqpoeq-eu lof-a. Aqmeq. De teumirnae aqdui tsawrhaq-anr yanoeq poeq-a de, zaqhuiq zaqnyir maqtser ni yanoeq poeq yanoeq muiq-a. Aqjeq mirnae aernar, yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq shaevdzeuf bae-anr taq-awr, yawqghaq navluf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae. De teumirnae, jawrduq jawrzar navmaqtser arlawq, nymr navmaqtser tsawrhaq-anr yanoeq poeq-a, Kalizaq gharduq arlawq. Nyiq tiqkawv lof gui ma. Sheuqghae-eu deuq geufmawf-eu tiqjeq-aq, tsawrhaq-euq yawbymr yawnya mae. Aqsurghaq aqgeu dzerdzaq-anr mrnya sharnya-eu nga laer zmq tsaq-awq arlawq. Haeq teumirnae haeq gar jawr-eu deuq de, tiq ghaq tiq dzerdzaq-anr nae lafsawq za-eu aqgeu dzerdzaq-anr nae nya le laer danr diq nya sheuqghae nya, nar sanqbof bof-eu nya arlawq. Tiq ghaq narhaq lar nga khoerjeq, aqbur tir maqbi cawba nya ya laq dan lawq maqsiq laer narhaq lar nar ngar aernaeq le. Aqbur tir laq, aqbur tir-aq, aqyawf tiq ghaq maqjawr nar tsawrhaq ngaq ghaq pov-awr nae tiqbyan ni yamr-a laer aernaeq le. Tiq, arlawq, tiq, yaerbof yurdov-eu gar tiqjeq, nyiq, banci janr-eu tiqjeq banci jir aqyawf mrluf, smr, sanqpaq sanqma naeq-aer-euq aerma, muiq tir janr-eu eqkaqsaq-anr teu-eu janr-eu teu lawr. Khoerjeq nar, heugar ขั้นตอน ghawqmya jeq jav-eu รายงาน tiq khof ghawqmya jeq ghawqmya paw ya รายงาน a lawr. Nar, visa lafmur janr-eu garkawv khawf tafler-awr nae, nar khoertaef-aer maqngeur, haeq gar dzoeqdzaq mr-eu haw-eu arlawq, เจ้าหน้าที่ haw-eu khawf ngeur nar, aqyawf maeq-awr nae aerma, รายละเอียด ลง ngaq danzar yamr-a laer. Teumirnae nar ngar aernaeq nya, aqyawf yawqgar yawqjawr lawnmr heugar jawr myav maqtser, 12 myav ni za. Aerlaw hawrkhawf aqyawf aqdir aqmar Miqyaer-euq gar mr mawf mir-a laer jawrluf-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqmeq. Miqyaer heulof tsaqtsov-awr nae Miqyaer zmq naeqlaf-euq nar, aqyawf taef-aer maqngeur ya de. Aqyawf khaqdzerzaq arghanr arlawq ven de tiqpov navnav haegar haw khoer aqyawf maeqshi lardov nae ngaeq-eu tsawrhaq maqngeur ya. Aerkhawf duq yawr ni aqyawf-eu jeq aqyawf hawmawr hawdov-awr nae heulof janr nmr ghaq maqngeur la, heulof janr nmr ghaq maqngeur ya laq laer nar, ghaqkhav zmq-eu tawv ni-eu aqyawf ร้านกาแฟ jav khoerjeq daqyan yaf aqnymr jav nar โรงงานกาแฟ jav-eu aqbur tir aer mae. Heugar yaerdawq khawf nymr gharduq-aq, khoergar aqyawf-euq myawq mr yar ngaeq navmaqtser kawqpyur khawqdzar jmr ni mrluf-a. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma nar aqyawf huiqdzaeq dzaeq-a aqbur tir-anr pyaeq-awr nae-euq aqbur tir Miqyaer gar mr gar nuikhanr shir-eu lawr aqyawf laer zuiv ghaq-eu maqngeur. Ngar aerjan-aq, yawqha paeqzaq-anr guiqlanq bif-a. Ngar lof-aer yawqha paeqzaq-anr guv-eu siqnya mirnae guiqlanq keuv mae laer. Aqmeq. Teumirnae, haeq heu, aer ma, lafsawq aqyawf ghaq aqyawf tiqjeqpaq jav mae. Nuinanq nuiyu-anr nae Miqyaer nae bi zmq nar dovlar-euq khoer-aq, arghaq-euq gharduq daefpoeq-eu daefmuiq-eu Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar guiqlanq pyeuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Lafkhawf taef-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Arlawq de. Teumirnae aqduimaf jir yawqha-euq lafsawq ya povmawr-a de. Lafsawq ya zmq pyaeq, lafsawq-eu dawqdzmq ngaq taef aer sher. Lafjanr ma arlawq, lafsawq-eu dawqdzmq ngaq taef. Tiq, lafsawq povmawr. Nyiq, lafsawq zmqdzawr-awr, miqdzaq jiv dov-awr. Smr, lafsawq zmqduq jawrtsaq. Arlawq, ghawqmya ghaq khoerjeq Miqyaer gar mrnya haeq gar jawr nae mrcaeq khoerbar aqcawq mirkhanq-anr jawr-ir mae laer ghawqcawv cawv-eu nya arlawq. Zmqduq maqjawr tsaq ni arlawq. Nar teumirnae lafsawq za-euq teu povmawr-eu taef-aer maqngeur, zmqdzawr-awr nae lafsawq zmqduq ya jawr tsaq. Oe, lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf. Oe, lafsawq za-awr nae guiqlanq pyeuf ngae tiqjawr, ngaq lafsawq zmq-eu mirnae guiqlanq za. Aqmeq. Ghawqmya ghaq haeq gar oeq hawr ngaq heu maeqhu maeqnan taqbanq-a le. Aqjox taqbanq nga aernar, oeq nar aqjeq laer lafsawq zmq-awr nae guiqlanq pyeuf, ngaq lafsawq zmq-awr guiqlanq za. Ghawqmya ghaq oeq-anr lafsawq baqdanae guiqlanq za mawf-a. Gar mrle nar armyavni bif le. Arlawq, khoerjeq ghawqmya ghaq mae narhaq lar-eu. Nar ngaq ha maqbif nya aer mirnae bi lar mawf saef khawf yabi-ir mae le. Khoerjeq aqkaq-eu saqlaq khawfni de, yawqgar yawf mr-awr nae ghoflar-awr nae mrlar mawf mir-a laer-aq, or Miqyaer gaq-eu aqkaqzaq aqghancae jawr nae-euq, aqkaqzaq Miqyaer bisiq nya larni aqkaqzaq-anr guiqlanq dawq bi gaq doeni, or yawmuiq nga saqlaq-eu arlawq tiqkawv lof Miqyaer gar-anr ma laer, nar armyav bif nya lar saqlaq, ngar maqbif nya laer myav taef, myav taef-a laq. Maqpar ghoflar. Caermaf-anr tiqdeuq jawr, kurtiq-anr tiqdeuq jawr, gar aqdui dui-aer jeqhaq-anr khawf jawr mae. Aerkhawf khoerghaq heughaq laer maqaer naeq arlawq. Khoerjeq khoerkhawf yawdoer laer maqngeur ya, yawqha paeqzaq-anr ya haw ya pyav-eu mirnae arlawq, tiqjeq Miqyaer zmqnaeq taef-a. Aerkhawf heugar jawr-eu deuq-aq, pyurshuir za gar noeqpoeq noeqmuiq-awr nae pyur zalar gar noeqtmq nae mr maqngeur. Aqdir aqma Miqyaer gar mr ma laer aqjeq-aq, lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf ma laer jawrluf mae. Aqmeq. Nar ngar jannya Miqyaer-aq, พระเจ้าของเราไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่ขี้โกง Nawr lafsawq zmq-anr nae guiqlanq pyeuf nar, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-euq guiqlanq za mae. Aqmeq. De, Miqyaer-euq guiqlanq za mae. Yawqghaq yawr taq-aer, khoerjeq, aqbur Maqli-euq aqda aqma jir oe maeq laf laer aqgar jawr nawr nyaf tiqpov tur shir. De, khoerjeq saqlaq hawr saqlaq ma nyaf khawf noeqpoeq noeqmuiq nya. Aqbur Maqli-aq, gar sheuqghae lar mae lawr. Zaqmiq aqyuif ghaq nga teu arlawq. Nar teumirnae, ngeur lawnmr-aq, aqcawq lawnmr-aq, ba mr dzaq-ir-awq bur, khoerba, aqcawq mirkhanq-anr ir-awq laer aercaeq nar, saqlaq hawr saqlaq ma yawnyaf, aqbur Maqli-anr pyaeq-awr nae, aqbur, Miqyaer dawqdzawr nar, nymq-mr Miqyaer gar mr-awq laer aqyawfnyaf ghaq bif luf-a. Arlawq teumirnae ngaq-anr jan nya de. Khoerjeq Miqyaer aqbur Maqli aqyawf-euq lafsawq zmq-anr nae guiqlanq pyeufluf-eu teu, Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf mae. Guiqlanq bifnaeq laf-eu aer khoer-aq, pyur taef maqngeur-a le, guiqlanq arlawq. Pyur khawf daefnya dzawr nyani lawr. Aerkhawf, Miqyaer-euq lafkhoer nuikhanr shir-eu nuima tmqjawv ni zifdan ni ghae-eu jawrmuiq jawrshar dov arlawq, zaqmiq zaqyo aerma tsawqtoeq tsawqdav javlaf-awr khawfni arsaq yawmuiq paq-aer saqler nya-eu guiqlanq bif mae. Aqmeq. Lafkhawf taef-aer nae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Saqlaq ma hawr saqlaq tiqpov tur naeqlaf sher nawnyaf jir, aqbur aer, aqbur aer heugar, arlawq heugar danr diq lar mae lawr. Arlawq gar, arlawq khoerjeq mirnan huqnan ja ja jawr mae. Aqyawf khoer บ้านพระพร อาจารย์รังสี nae jawr nga. Aqdanr bi dawq diq dzawr naeqlaf-a jeq le. Kaqti kaqti-aer nar khoer nga, nuima maqmuiq nya jeq arlawq. Aerkhawf iqnan-aq, khoerlof-aer kaqti naeqlaf mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma noeqmuiq nya laer arlawq. Aergar ardiq nya nar, saqlaq ma saqlaq yawnyaf jir-euq lawcaf-anr jawr nae-euq aerma, uqduq tanqnymr jawr nae cawba luf arlawq. Nar zaq aqbur aer Miqyaer gar mr gar pyaeq-awr nae bimr naeqlaf-eu mirnae noeqpoeq noeqmuiq nya. Lafkhawf taef-aer nae guiqlanq huiqma laer tiqpov aernaeq ma arlawq. De guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma nuir nya taef-a de. Teumirnae de khoerjeq arsaq saq-aer heu nyiq dawq taef-aer tiqpov paq-aer ma. Lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf-awq. Khoernar, lafsawq-euq zmq-eu baqdanae guiqlanq za taef-a. Aqmeq. Nar teumirnae haeq heu de yawqghaq navluf lafsawq zataq mae. Lafsawq aer-eu khoer-aq, nawr Miqyaer zmq-eu laer aqgeu dzerdzaq-anr zmq le laer bimr nya-eu bishar nya-eu khoer lawr. Arlawq, myawq mr yar ngaeq mrnya-eu, kavfaev ka nya-eu, lawrbawq ka nya-eu, arsiq ka nya-eu, caer ka nya-eu teukhawf lafsawq tiqjeq pyeuf nga. Aqmeq. Nar-aq aerkhawf khoer hmq-eu zmq-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqjox bideuv lawr paq nga, aqcawq-anr guiqlanq aqjox pyeuf paq nga laer haeq khoer mae. Khoer nawq nae za-eu nawr mrnya sharnya-eu jeq zmq-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu arlawq. Smr-anr tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr, sheuqghae-eu tsawrhaq kharngeur-eu tsawrhaq-anr cawqcawq nya-eu mirnae, aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq-anr khawf sheuqghae nya-eu mae. Daef khoerjeq tiqjeqpaq mrle laer nar, yawqha lafsawq za-eu jeq nae yamr mae. Aerkhawf, tiqghaq taef-aer lafsawq yawqjeq navluf-aer zataq mae laf? Ma. Lafsawq tiqjeq maqza-eu tsawrhaq laer jawr mae laf? Maqjawr-a. Yawqghaq navluf kharcuiv-eu lafsawq tiqjeq-aq zataq mae. Aerkhawf tiqghaq-iq lafsawq yawqjeq navluf zataq-euq laer maqjawr-a. Teumirnae tiqjeqpaq mr laer ghae nar, yawqha lafsawq maqza taq-eu jeq khawf yamr-eu mirnae, haeq, yawqha taef-aer maqmr nya-eu mirnae, lafsawq zataq-eu deuq naeq-aer yacawq gmr nae yamr-a. Aqmeq. Haeq khoerngae mae. Haeq heu aerma gar yawhuiq mrle laer aernar, gar yawmuiq yawzif zif-awr gmq-eu gar mrle laer aernar, aqcawq-anr cawq gmr-awr nae yamr-eu yawqha maqmr nya-eu jeq bimr cawlar-eu gharduq bi cawba-eu gharduq. Teumirnae nuima maqhuiq nya. Maqanr nya laer nuinyir tsaqnyir, nuinyir maqnyir ni nuinanq nuiyoeq taq-awr nae, anr-eu deuq-anr cawq gmr nae yamr-a. Aqmeq. Deuq teumirnae khoerjeq heu mae, khoerjeq cawqcawq gmr-eu gar mr taf-eu maqtawf dur-aq, nuinanq nuiyu anr-eu ngaq maeqnan aer caw de, nuinanq nuiyu anr-eu-aq, cawqcawq gmr-awr gar mr taf-eu gharduq mawqtawf dur pyeuf-eu mae. Aqmeq. Ngeur mae laf, ngeur mae laf. Deuq khoerjeq lawr, nawr hawsher teu, cawqcawq-eu laq maqngeur nar gar mr taf-eu laq, nyiq ghaq yawmuiq paq-aer cawqtaf nya mr taf nya-aq, nyiq ghaq luf maqngeur nar kharcuiv-eu tiq ghaq nuinanq nuiyu anr-eu mirnae cawqtaf nya mr taf nya. Aqmeq. Deuq miqsawr yozaq khawf teu maqghawq maqghaer ni khoerjeq zif nya-eu-aq, nyiq ghaq luf maqngeur nar, tiq ghaq nuinanq nuiyu anr mirnae, kharcuiv tiq ghaq anr mirnae maqgar nga lawr. Nyiq ghaq par anr nar mar dzaeq par muiqdzaeq-eu teu. Aqmeq. Maqsiq ngar narhaq nya. Nawq-euq คู่ชีวิตของ nawr lawr, nawq-euq miqsawr yozaq, nawq paeqzaq aer ngae, aqgeu ghaq laf nuinanq nuiyu anr, nawr ma laf? Nyiq ghaq luf anr nar yawmuiq mae. Aqmeq. Nar, nyiq ghaq heu maqcawq taf nya, maqmr taf nya, miqsawr yozaq maqdaef taf nya-eu teu aqjeq mirnae laf? Kharcuiv-eu tiq ghaq nuima huiq-awr maqngeur nar nyiq ghaq luf nuima huiq-eu mirnae, ghawq-awr ghaer-eu jeq jav mae, maqmr taf nya-eu jeq. Teumirnae, de, nuinanq nuiyu anr-eu teu-aq aer sher. Cawqcawq taf-eu, gar mr taf-eu, zawqjir teq-eu, mawqtawf dur pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq nuinanq nuiyu anr nae-euq yamr taf-eu mae arlawq. Cawqcawq gm-eu teu nuinanq nuiyu yawanr-a arlawq. Ngar nawq-anr guiqlanq pyeuf-awr nae nawr ngaq-anr guiqlanq pyeuf-eu arlawq. Ngar nawq-anr cawba-awr nawr ngaq-anr cawba laer oeq-anr guima tiqkawv lof tiq nyiq smr. Nawr kharngeur-eu ghaq-anr cawqcawq ghoer nya khawf, yawmuiq-aer maqsheuqghae nya-eu tiq ghaq pyeuf-eu bawm. Aerkhawf, nawr kharngeur-eu ghaq-anr maqcawq ghoer nya nar, yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq tiqjeq ghae nae-iq maqpyeuf nya. Arlawq de, cawq ghoer nya khawf maqsheuqghae nya-eu pyeuf nya bawm jeq. Aerkhawf maqcawq ghoer nya nar, tiqjeq ghae nae yawmuiq-aer maqsheuqghae nya aer nga. Teumirnae sheuqghae nya-eu tsawrhaq tiqdawq parya aer par nar cawq nya-eu tsawrhaq nga. Cawq gm nya-eu, kurcawq nya-eu tsawrhaq. Aqmeq. Nar, aqjox ghae tsawrhaq-anr cantae bawf la aernar, aqdui-anr noeqpoeq noeqmuiq naeqlaf-eu, aqdui-anr guiqlanq pyeuf naeqlaf-eu tsawrhaq-anr aqdui guiqlanq pyeuf naeq mawf mae lawr. Khoerlof ghae tsawrhaq-anr cantae mawf mae lawr. De teumirnae, haeq heu sheuqghae-eu tsawrhaq arlawq aqcawq-anr cawq ghoer nya-eu aer-aq, ardanqbae jeq-aq aqjeq nga. Tsawrhaq-anr ya noeqpoeq nga. Nar nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga, mrnya sharnya-eu lafsawq khoer ya hawmawr nae, smr tiqjeq tiqjeq-aq, cawqcawq nya-eu lafkhoer ya sheuqghae nga laer arlawq. Ok, maeqhu paw ir ma de, maeqhu paw ir ma. Tiqkawv lof tur sher, tur sher arlawq, tur-awr nae, de, tur-awr nae tiqkawv lof-aer gui ghae ma. Khoerjeq heugar aqduimaf siqnya mae lawr, nuima muiq-eu Saqmaqliv ghaq garkawv Lurkaf deuvma 10 deuvzaq 30 nae 37-anr khoer maqgui ir de. Aryamq arcuiv yataeq-eu mirnae nar, irnov aryamq arcuiv bif ma arlawq, aqduimaf tiqkawv lof-aer ja sawr-eu gharduq de. Nuima muiq-eu Saqmaqliv-anr dzawgeuf-eu arlawq, Yeqsur laer gar nae tiqkawv lof gui ngae ma. Tiq nyiq smr, Yeqsur aqdui tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler-eu jeq-aq, zanr jav-eu lof-aer mr-eu navmaqtser huiqdzaeq mae laer maeqnaeq laf-euq mae. Yawqha tsawrhaq-anr taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer cawqcawq-eu garkawv aqdui dzawgeuf ni gharduq, Yeqsur nuima muiq-eu Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq tanrjoe nae bidae-euq Yurdav tsawrhaq tiq ghaq-anr cawba-euq garkawv yawjeq majeq dawq nae maeqnaeq laf-euq mae. Nawr tsawrhaq heumyav ghaq-anr nae yawqhar yawqha hawngae, aqgeu ghaq-anr dur-eu nga laer mawrlar-eu nya. Tiq, tanrjoe mawrle-euq tsawrhaq khoerghaq-anr lavdzaq yurdzaq duq nga laer haw-eu mae. Tanrjoe nuima piluf-eu tsawrhaq yawqha-anr muiqlarni aqsurghaq-anr aqjeq aqjox-aer myawf-awr shuir-awr khaeqdzaq khavdzaq nya-eu jeq nga laer haw-eu mae. Arlawq, khoerjeq nuima muiq-eu Saqmaqliv khoerghaq-eu garkawv nar beu, tiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq nae Yeqlirkor meuq ir gar tanrjoe nae bidae mae lawr. Nar, aqdui nuima taq-eu teu tanrjoe lof-aer nuima taq-eu nar, ngaq-anr aqjeq muiqlar nga laer taef-aer sharnoeq nar, ngaq-anr muiqlar-eu mirnae taef-aer cawqcawq nar jeq, tanrjoe nuima taq gar dur nga laer arlawq. Heu arlawq, aqdui maqnoeq sharduq-aer maqyanr nar, tanrjoe nuima heu anrlar nya arlawq. Aqdui-anr muiqlar-eu mirnae taef-aer cawq-eu, aqdui-anr maqmuiqlar nar teunav nar maqnoeq poeq maqnoeq muiq-eu lawr. Teumirnae aqdui nuima muiq-eu Saqmaqliv heughaq lof-aer, nuima muiq-eu Saqmaqliv heughaq Yeqsur-anr toeqmaeq nga. Yeqsur nuima taq-eu lof-aer taqnya larni lawr. Tanrjoe nuima maqya anr ni-euq arlawq, yanr kar-eu arlawq. Nyiq, pirma hawr-eu Leqbir mawrle-euq tanrjoe nae bidae-euq khoerghaq-anr yayanr pawr-eu gardzaq garkawv dov-eu tsawrhaq nga laer haw-eu mae. Aqyawfmaf-euq gharduq-aq, tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir navmaqtser myavpyawq narmaer za gar, zanr sanrkhof kharjav-eu lof-aer yamr gar taqhuiq dzaeq-awr, yawqha-euq yashaq-eu jeq-anr maqshaq gha nanr, yabanq gha-eu jeq-anr maqbanq gha nanr-a. Arlawq, pirma hawr-eu Leqbir beu gar jawrjawr nae can maeq lawr. Tanrjoe lof-aer nar-aq maqdoer nga, aqcawq-anr maqdae dzaq-ir-eu. Aerkhawf, cawba nya paq-aer ghae gar maqcawba-eu, ghawqshaq gaqnaeq paq-aer ghae gar mawrle-eu khawf, ngaq-anr maqtaf teu-aq, ngar maqdan nga, ngar aryamq bif-eu maqjav laer ghawqshaq gaqnya-eu nuima maqanr-eu khoer mawrlar nga lawr. Nar teumirnae, tanrjoe-eu nuima maqngeur law hawr khawf haeq-eu gar heu yayanr nga arlawq, ngaq-anr maqtaf, ngaq-anr arlawq, ngar maqdan nya laer aer-eu heu arlawq. Ok, smr lawr, Saqmaqliv tsawrhaq mawrle-euq tanrjoe nae bidae-euq tsawrhaq khoerghaq-anr ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae-eu tsawrhaq nga laer haw-euq mae. Aqcawq aqyawf-anr maqhaw nanr-eu khawf, aqyawf aqcawq-anr maqhaw nanr-aer maqghae-a. Aqyawf aqcawq nodzae gar daq-awr shaqhaw-euq mirnae, yashaq yadaq luf-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu mae. De arhu arnan-aq, Saqmaqliv tsawrhaq hawr-eu Yurdav tsawrhaq maqdzoer-a lawr. Tiq ghaq tirghaq ngaeqdoer-a lawr, tiq ghaq tirghaq hawdoer-a lawr, tiq ghaq tirghaq iqbax taq-a lawr. Aerlawq hawrkhawf, nuima muiq-eu Saqmaqliv heughaq-anr hawsher. Aqyawf-anr hawdoer-eu tsawrhaq-anr safcav-ir maqngeur-eu lawr. Ghawqshaq gaq-awr nae cawba naeq-a. Arlawq teumirnae heu-aq, gaq-eu nuima anr mawrlar nga. Arlawq teumirnae aqdui jir-euq, aqdui maqya ler, aqdui nuima paer nuima baw paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr khawf ghawqshaq gaqnya nar khoer-aq, aqdir aqmar Miqyaer-euq gaq-eu jeq anr nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Arlawq, ok, maeqhu paw par gui ghae ma tiqtsaev. Arlawq, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq daefzir lafkhoer heu smr jeq luf pyeuf paq-aer tsaqlar nya-eu mae. Tsawrhaq-anr lavdzaq-eu, tsawrhaq-anr yanpawr-eu hawr-eu, tsawrhaq-anr cawba-eu, cawq ghoer-eu-aq, Kalizaq jan-eu jeq-anr huiqdzaeq dzaeq-eu uqdzan tiq hmq mae. Kalizaq aqcawq yawzanr yawq-anr nae aqjox-aer beugar-eu la laer aernar, Kalizaq dawqpaeq taq-eu-aq, yawqzanr yawq lof-aer zanrkhof hawr-eu dawqmaeq dawqtsov-anr maqngeur-eu, cawq cawq ghoer-eu gar dawqpaeq taq-eu mae. Tiqpov aqcawq Yeqsur-anr huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq aqgeu dawq-a laer narhaq gar, Miqyaer-anr gaq-awr tiqghaq tirghaq gaq-eu-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq mae laer aerkhof naeq-eu mae. Miqyaer-anr cawq ghoer-awr aqcawq-anr cawq ghoer-eu-aq, Kalizaq-euq yamr-eu jeq-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu gar uqdzan mae. Nuinya taef-a lawq de. Teumirnae, cawqcawq-eu aer-eu teu yawqdawq yawla pyeuf nar beu gaq-eu arlawq. Tiqghaq tirghaq gaq-eu gaqnaeq-eu arlawq. Gaqnaeq-awr nae, uqshoe ardanqbae ngae aer-eu lof-aer khaqghaq-eu maqngeur, gaqghaq-eu, gaq-eu jeq nae cawq ghoer-eu arlawq. Teumirnae, tanrjoe lof-aer maqngeur, pirma hawr-eu Leqbir lof-aer maqngeur, Saqmaqliv tsawrhaq khoerghaq lof-aer, nuima muiq-eu Saqmaqliv khoerghaq lof-aer yaghae nga arlawq. Daef khoerjeq nymq-mr, haegar maeqhu paw par gui ghae ma de. Sheuqghae-eu tsawrhaq heu oeq jeq yapyeuf-eu mae laer, aqjeq jeq yapyeuf la laer nar, haegar yawnav nav-aer boftaq-eu deuq-anr taef-aer tiqpov gui ma-awq mae arlawq. Sheuqghae-eu tsawrhaq de, sheuqghae-eu tsawrhaq geufle laer nar, heu oeq jeq yapyeuf nga. Sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu dawqdzmq oeq taef lof khawf dur nga arlawq de. Ardanqbae jeq jeq nga, daqyan hanya-eu nymrsanr yapyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq lawr, nargawr lavsav taqnya-eu javghaq siqzaq yapyeuf-eu mae. Smr lawr, nuima nar-awr ghawqshaq-aer ghae-eu deuq-anr maeqbawq bif-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Oeq lawr, garma sheuqmaeq-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae, oeq jeq teu aqjeq-a laer เหมือนเป็นเจ้าบ้าน arlawq, เจ้าบ้าน ต้องเป็นเจ้าบ้าน ต้อนรับ nar nyiq jeq tiqjeq nar, หมอใหญ่ หมอ aerma nargawr lavsav-eu, daqyan ha-eu nar beu lar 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 urlar haeq gar nuir lar-awq, ircuf dawr haeq-eu arsiq dzaq-awq laer yawbya yawlawq-aer hageuf gar nar หมอ arlawq javghaq nyazaq nar beu aqjeq-a kharngeur jeq narhaq lar. Aqmyan nae narlar-a, aqjox nar nya, aqjeq mirnae jeq-a, aqjox ghae nya, haeq gar dae haw ngae, nar khoerjeq lawr kharngeur jeq, khoer daqyan geuf-awr nae aqcawq-anr ya narhaq nya nga kharngeur jeq arlawq. อาการ kharngeur jeq, ประวัติ kharngeur jeq lawr dzeurlaf ngae aqjeq yur pyeuf la laer. Aermawf-aq, daqyan hageuf ghaq-eu nar nawr maeq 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 ngaeq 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 maqngeur. Aqyawf yabi ngaeq nga, aqyawf-eu garkawv siqnya larni arlawq. Nar smr jeq yapyeuf-eu nar, คนที่ให้คำปรึกษา arlawq, maeqbawq bif-eu tsawrhaq aer sher. Khaqmae navmaqtser naqbawr yabi huiq-a. Teumirnae khoerjeq lawr, หมอ khawfni lawr, javghaq nyazaq hawr-eu maeqbawq bif-eu tsawrhaq nyiq ghaq lof ya narhaq mae. Narhaq-eu teu aqjeq nae narhaq le? Naqbawr nae narhaq-eu. Tiqdawq-anr nae dawqtsuif nyiq jeq jav-eu teu arlawq. Aqgar ir le, aqjeq aqmyan nae narlar mae aernar, khaqmae nae ya narhaq nga lawq. Aqcawq ngaeq gar narhaq nar, naqbawr nae ya narhaq beu arlawq. Khaqmae nae narhaq deuq jir jawr mae-a. Teumirnae, khoerjeq nga, daqyan ha nar aqlaf geuf-anr nae lar-awq laer daqyan ha anr-eu nar, mawq-awr ya nar khaqmae nae ya narhaq, aqmyan pyeuflar, aqjox pyeuflar nar, maeqbawq bif-eu tsawrhaq nar, smr taef tiq taef nar naqbawr nae ya narhaq nga. Teumirnae, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ardanq bae-eu taef-aq, aqlaf nae ya hageuf-awr lavtsaf tsaf-awr nar, nyiq taef tiq taef nar khaqmae nae ya narhaq nga, aqmyan nae narlar-aq, aqjox nar-eu nya. Nar, smr taef tiq taef nar naqbawr nae ya narhaq. Aqyawf garkawv ja gar ja naeqlaf gar, aqyawf garkawv siqnya larni lawr. Nar, arsaq saq-ir oeq taef tiq taef taef-aer เป็นผู้นำทาง เป็นไกด์ arlawq, garma sheuqmaeq-eu tsawrhaq ya pyeuf nga de. Aqlaf nae daqyan ha-awr, khaqmae nae narhaq-awr, naqbawr nae narhaq ghaq-awr, khoernar, garma nae ya can maeqnaeq nga, haeqluf can mif-a. Miqyaer-euq dawq heulof maeqtaq mae laer, haeq heulof-aer ya can nga laer, Miqyaer-euq dawq ya toeq mif-a, heulof ya le nga laer. Aqmeq. De teumirnae, heu zmq-ir hawsher, zaq-anr maqaer, cawq-anr maqaer, yawqha paeqzaq-anr maqaer, de, sheuqghae nyani gharduq ardanq bae jeq aqjeq ya geuf-a laer. Daqyan ha-eu tsawrhaq aqlaf laftsaf tsaf-awr nar, nyiq jeq tiqjeq lawr. Garkawv kharngeur jeq narhaq tser, khaqmae nae narhaq tser, nar, smr taef tiq taef lawr. Maeqbawq bif-eu tsawrhaq mirnae naqbawr nae narhaq tser, oeq jeq tiqjeq lawr. Garma canmaeq naeq maqngeur nar, lafnoer nae toeqmaeq nya taef-a. Heugar le laer le laer Miqyaer dawq gar jav beu. Arlawq, แผนที่ชีวิต haegar Miqyaer-euq dawq lafkhoer anr beu. Teumirnae, khoerjeq tiqghaq gui naeqlaf sher. Oeq ghaq khawf arsaq saqmaq oeq ghaq tiqpov tur nae, aqsur sur ghaq gui naeqlaf nya le. Tiqghaq jawrlar nga, ข้อ 2 aqsur ghaq gui naeqlaf nya irnov. Irnov, yawftaq maerle de. Nar, smr ghaq tiqghaq lawr. Smr ghaq tiqghaq, oeq ghaq tiqghaq, oeq ghaq geufmawf nya. Maqngeur nar irnov dovlar taef-a gar maeq gui bi gui. อธิบาย dzeur maq arlawq nar, gui-awr nae irnov ghovshaw lar taef. Sar nan laq gui nya taef le. Naqba tiq nar, daqyan hanya-eu nymrsanr yapyeuf-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq daqyan maqya geuf-a. Aqcawq-anr daqyan bigeuf-awr, daqyan-anr ha-awr, aqcawq nuima sar-awr, ghaqnaq za paq-aer yamr naeq-euq mae. Aqmeq. Mae nyiq nawr gui. Nargawr lavsav taqnya-eu javghaq siqghaq yapyeuf mae. Nargawr lavsav-eu tsawrhaq javghaq maqbif minav-aer ghawqmya jeq narhaq-euq mae. Aqmyan nae aqjeq aqjox-aer nar-eu nya. Khoerlof-aer durni, sheuqghae-eu tsawrhaq khawf, aqcawq-anr cawba nyani gharduq, tserjeq yarjeq narhaq-awr, aqcawq-anr siqnya dzaeqlarni yatser mr-euq mae. ข้อ 3 aqsur ghaq gui naeqlaf nya. Irnov nawr oeq gui maer bur de, aqgar smr nawr gui. Nuima nar-awr ghawqshaq-aer ghae-eu deuq-anr maeqbawq bif-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Maeqbawq bif-eu tsawrhaq maeqbawq maqbif-eu jeq khoer garkawv jagar yawmuiq-aer narhaq-awr nae taef-aer maeqbawq bif-eu lof-aer durni, sheuqghae-eu tsawrhaq khawf aqcawq-euq garkawv kharngeur-eu jeq janaeq laf gar za narhaq coer-eu mae. Aqmeq. Pan-anr nae bafnaeq maqgaq nya. Oe-awr, garma sheuqmaeq-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Oe-awr, garma sheuqmaeq-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Garma sheuqmaeq-eu tsawrhaq dawqja taef-aer maqya ja ni, yale keuv garma-anr toeqmaeq-awr, sheuqmaeq naeqlaf-euq lof-aer durni, sheuqghae-eu tsawrhaq khawf, aqcawq-anr shawqghoe-awr nar, aqyawfmaf yale keuv-eu gar toeqmaeq-eu sheuqmaeq naeq-euq mae. Aqcawq yalar gar bae-aer maqngeur-eu, mrtaq-aer ghae-eu jeq arpyar daq-awr, mrpyeuf gar noeqtsov-awr noeqtsov taq-euq mae. Aqmeq. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de. Haeq khoerjeq nawr yawqhar yawqha tser mr hawsher. Nawr aqgeu hmq-anr จุดแข็ง lawr ghaqkhav-eu mrnya dzaeqdzaeq-eu jeq pyeufle. Hawr-eu aqgeu hmq-anr ghaqbaq dzaeqdzaeq-eu nya. De khoerjeq, laftsaf tsaf-awr, aqlaf geuf ma de daqyan ha hmr ma aqlaf geuf-awr nar, yagaq nya zaq nar, aqjeq yageuf-a laer, khaqmae yageuf-awr nar maeqbawq bif-eu nar lawr, naqbawr yageuf-awr nar garma toeqmaeq-eu nar lafnoer bigeuf ma arlawq. Lafnoer nae toeqmaeq-eu maqngeur nar, sheuqghae-eu tiqghaq navnav daqyan ha ghaq maqgeuf minav-aer, mawq-awr ya kharngeur jeq maqnarhaq-euq minav-aer, naqbawr nae maqnarhaq-euq minav-aer, lafnoer geuf-a le. Ngeur maqngeur maqsiq lafnoer toeq-eu arlawq. Nawr heulof nga heulof nga laer yarkhaq dar-eu lof-aer lawr, heulof aqjeq ghae maqcan, heulof aqjeq ghae maqcan laer garkawv maqsiq nya gar lawr. Nar teumirnae, yayan aqdui sheuqghae-eu tsawrhaq nga laer tov-aer tiqpov taef-aer lafnoer doe nae khoer paw ir-awq heu paw lar-awq laer khoerlof maqjanr nya, garkawv maqsiq nya gar nar ma, aer ma, garkawv aqjur jur lar laer maqcaw tser-eu gar lawr. De teumirnae, ardanq bae jaeq jaeq yageuf-a laer, daqyan ha-eu tsawrhaq nar nyiq jeq tiqjeq lawr. Khaqmae nae narhaq aqjeq aqmyan aqgar aqjox-a laer nar smr jeq tiqjeq lawr. Naqbawr nae ya narhaq nar oeq jeq tiqjeq lawr. Lafnoer toeqmaeq naeq-eu garma heulof ya can mae laer toeqmaeq naeq-eu garma canmaeq naeq-eu hawgeuf dzawgeuf duq pyeufni arlawq. Teumirnae sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq-anr cawqghoe-eu aernar, haeq heugar ardeuv artiv dawqdzm oeq taef heu ya can nga arlawq. Oke, tiqkawv lof tur-awr nae gui ma arlawq. Arsaq saq-ir-eu aqjeq garkawv nga aernar, sheuqghae-eu deuq siqnya paq-aer ghae-eu tsawrhaq-euq garkawv arlawq. Sheuqghae-eu tsawrhaq, tsawrhaq-euq garkawv ya siqnya nga. Tsawrhaq aqjox jox-aer ghae nga laer lawr. Khoerjeq maqgui-ir minav-aer, yawnav nav-aer ghae-eu bofnav taq-euq tser jeq arlawq. Tsawrhaq-euq garkawv tser jeq arlawq. Haeq heu-aq, จิตวิทยา aqcawq arkhof arkhof nae dzaw-eu garkawv aqduimaf haeq gar tser peu lafkhoer dzaw jir le. Arlawq, heu yawluiv luiv-aer janr taq nga. Heu taef-aer de, heu tser kawr taef-aer de, sanqbof par dmq dmq ma dmq ma-aer ghawqmyani boftaq nar aerlawr khawf ni aqduimaf yawawq awq-aer heugar haw ma. Tsawrhaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae arlawq, aqjeq jeq aqjox jox ya siqnya laer yawnav nav-aer boftaq-eu gar taef-aer hmq kawr taef-aer maeqgui ma de. Tiv aqjeq nga. Tsawrhaqzaq-aq maqzif-a. Aqyawfmaf ziflarni ghaq bif-awq nyir. Tsawrhaqzaq binoeq poeq mawf-a. Aqyawfmaf-anr ciqpoeq naeq-awq. Smr, tsawrhaqzaq iqnan navmaqtser nyiq shawq bimuiq dzaeq mawf-eu noeqtmq duq bif-awq. Oe, tsawrhaqzaq yawqha-euq garkawv bi narhaq mawf-a. Aqyawfmaf-euq garkawv narhaq naeq-awq. Ngar, tsawrhaqzaq aqgeu paw yacan ghae-eu maqsiq nya. Garma toeqmaeq naeq-awq. Kov, tsawrhaqzaq yawmawf-eu lafkhoer daefluf-a. Aqyawfmaf mawf-eu jeq-anr bae-awq, ardanq bae-awq laer aermawf-a de. Shir, tsawrhaqzaq ghaq baq-ir-eu yawawq-a. Aqyawfmaf-anr ghaq bif-awq. Yaer, tsawrhaqzaq arsaq yawmuiq-aer saq mawf-a. Cawba-anr yawmuiq-aer bi saq-awq. Ghoer, tsawrhaqzaq aqcawq naeq-aer daeftaf jawrtaf mawf-a. Daeftaf jawrtaf duq bif-awq. Tser, tsawrhaqzaq hawgeuf dzawgeuf duq pov-a. Dzawgeuf duq pyeuf-awq. Arlawq teumirnae, haeq heu lof-aer yasiq nya nga. Tsawrhaqzaq aqjox jox pyeufluf la laer aerma, yawmyaq yawcuiv lawnmr-aq beugar nga lawr. Aqgeu ghaq arnavni aqgeu tiv jawr-eu khoer-aq beugar mae. Aerkhawf beugar law hawrkhawf ni-eu tsawrhaqzaq heudeuq anrluf mae laer arlawq. Sanqpaq Yeqsur heudeuq siqnya-awr nae heudeuq dawqtawvluf-anr aqyawf sheuqghae nya ghaq, cawqghoer nya ghaq pyeufnaeq laf mae. Yeqsur aqdui-euq cawqzawq mae, iqbax aqyawf pidzae mae. pov yawf car jir ma lawr. Yeqsur aqdui yawmuiq. Tiqkawv lof-aer par gui ma arlawq. Khoerjeq sheuqghae-eu deuq siqnya paq-aer ghae-eu tsawrhaqzaq-euq garkawv arlawq. Tiq aqjeq nga, tsawrhaqzaq maqzif-a. Aqyawfmaf ziflarni ghaq bif-awq. Nuima nar-eu tsawrhaq aqcawq-euq nuima lavnar-eu mae. Zif-eu tsawrhaq taef-aer aqcawq-anr lavzif nya-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf maqzif-eu dzerdzaq jav-eu khoer ziflar mawf-eu mae. Zif-eu tsawrhaq taef-aer aqcawq-anr lavzif-eu jawqlawr jawrlawr bifnya-eu mae. De, maqzif-eu tsawrhaq aqcawq-anr lavnyaef-a, nyaefnyaef-aer, maqzif marzif ghae-eu tsawrhaq, nyaefnyaef-aer ghae-eu tsawrhaq aqcawq-anr lavnyaef-ir-a arlawq. Yawzif tsawrhaq taef-aer aqcawq-anr lavzif nya mae. Tiqdzer dzaq-aer nar aqdui khawf maqzif jir nya. Zif-eu Sanqpaq Yeqsur-anr nyaeftaeq taq nar, aqdui zif dzaeqlar luf ma. Aqmeq. Teumirnae aqdui zif dzaeqlar luf mirnae maqzif-eu tsawrhaq-anr khawfni-eu lavzif naeq nya mae. Yeqsur zif-eu ghaq-anr nyaeftaeq taq nar, nyiq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq binoeq poeq mawf-a. Aqyawfmaf-anr ciqpoeq naeq-awq. Yawqha yawqha dzoeqdzaq nuinoeq nae mr. Aqcawq-anr dzoeqdzaq nuigaq nae mr. Tsawrhaq tiq ghaq-anr noeqpoeq-awr ciqpoeq ngae, aqdir aqmar nuima-anr nae khoerjeq heujeq laer tsaqtsov-awr, tiq ghaq maqmawr nya gar hawr-eu aqcawq-euq maeqshi ciqpoeq naeq-awq. Aqmeq. De khoerjeq ciqpoeq naeq-awq. Maqmuiq-eu jeq aernar yawcuf cuf-aer tiq ghaq taef-aer jawrgar aernaeq. Aerkhawf ni-eu ciqpoeq-eu jeq pyeuflar nar, aqcawq maqmawr gar khawf ni-eu aqdir noeqpoeq ma de laer aernaeq-awr nae, aqcawq-euq maeqshi khawf aerdov naeq-awq. Aqmeq. De teu noeqpoeq noeqmuiq-eu heu lawr. Aqjeq mirnae aernar, yawqghaq navluf bi noeqpoeq bi noeqmuiq mawf-a. De teumirnae tiq ghaq tirghaq taqhuiq taqmanr naeq-eu, tiq ghaq tirghaq noeqpoeq naeq-eu heu, Miqyaer-anr noeqkeuv-awr nae Miqyaer-anr noeqmuiq-eu mirnae khawf ni-eu, khoerjeq Miqyaer noeqmuiq ma laer-aq, haeq gar nae tiq ghaq tirghaq noeqmuiq gar nae khawf mawrlar. Aqmeq. Nar, 1 Yorhaq sanqbof lafkhoer aertaq mae lawr. Mawrlar-eu tsawrhaq-anr maqgaq gar, maqmawrlar-eu tsawrhaq-anr gaq ma laer aqjox-aer nya le laer. Teumirnae maqmawrlar-eu Miqyaer-anr aqdir taqhuiq nga laer-aq maqsiq. Haeq gar mawrlar-eu tsawrhaq-anr, mawrlar-eu Miqyaer-euq shaevdzeuf-anr taqhuiq gar nae khawf bimawr lar lawr. Aqmeq. De teumirnae de, miqsawr yozaq aqjeq teu, teumirnae zaq-anr khawf ni-euq lawr. Nar khoerjeq maqtsaq-eu jeq maqmuiq-eu jeq khawf maqjav-eu laer maqngeur-a, jav mae. Nar aerkhawf khoer-aq arcuiv yanr aqcawq maeqshi de, aqcawq maeqshi jadov nar, jabu jadoer jeq pyeuf-ir-a. Yarkhaq dar-eu jeq, iqbax taq-eu jeq. Teumirnae ngar lafkav haeq laer bif le. Nawr dawrcoeni aqyawf ghaq-anr maqaer naeq-eu jeq-aq, aerma, ngaer lawv lawv coeqler paq ghae jeq pyeuf nar, aqyawf-anr dawrcoeni maqaer-eu jeq-aq, aqyawf-euq narkhan taq maqaer, maqya aer-a, maqaer khanq-a laer. Maqngeur nar iqbax taq-eu yarkhaq dar-eu, jabu jadoer-eu jeq pyeuf-ir-a laer. Teumirnae aerkhawf noeqpoeq-eu jeq nar, yawkhav khav jadov le-aq, yawmuiq jeq jav nar yawmuiq mae laer. Nar jaqmyawf tiqjeq par-anr siq, yawmuiq jeq jav nar nuima huiqlar-awr nae yawdoer par mr dzaeqlar nga laer jeq par jawr-a lawr. Khoerjeq nuima maqbi huiqlar ni beu yawdoer nar yawdoer-a laer jeq ya toeqmaeq nga lawr, ya maeq-a lawr. Ok, smr, tsawrhaqzaq iqnan navmaqtser nyiq shawq bimuiq dzaeq mawf-a. Noeqtmq duq bif-awq. Nyiq shawq-eu garkawv noeqtmq-eu jeq-aq, iqnan daef-eu mawqtawv dur mae. Nyiq shawq garkawv noeqtmq-eu jeq maqjav-eu tsawrhaq, iqnan yawdaef daef-eu ghaq maqanr, laqkhaq maqcaer-a. Nyiq shawq-eu garkawv, aqkar karzir garkawv noeqtmq-eu jeq bif-eu heu-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq yamr-eu gar uqdzan tiq hmq mae. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq lar maqpyeuf ler nya, maqjanr dov nya-eu jeq, dovlar nya-eu jeq laer, ghaq baq-eu jeq-aer khoerlof maqya ngaeq-a. Nuima lafkhoer-aq arcuiv, aerma, yawduq maqbaw khoer javlawr hawrkhawf, ngar yawduq maqbaw nya Miqyaer-or, nawq-anr yawduq baw ma laer Miqyaer-anr aernaeq-a. Aernaeq nar dawq ghofdov nar Miqyaer-anr aernaeq-awq, nawr taef-aer jawr ngae. Aerkhawf aqcawq-anr ghaq bif-eu jeq-aer, hae tiqkawv lof laejae kar-eu arlawq. Hae teumirnae, I can heu khawf de, ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr bi gaq doe ir-eu aer-aq, aer doer mae jeq, jaqbuq jaqdoer mae jeq, khoerjeq heujeq laer aer mae jeq, pyeufler gar aer mae laf, jeq maqngeur gar aer, yawqnui noeq taef-aer janr, kharngeur jeq ja mae jeq. Aerkhawf bi jaluf nar lar-eu deuq-aq ghaq bif ma. Aqduimaf gaqgmr nae yamr mae, laejae nar tiqnan pyeuflar taef-a laer. Aqmeq. Nar pyeuflar luf mae. Nar teumirnae, maeqhu pawle ngae khawfni-eu Miqyaer sheuqghae naeqlaf taef-a laer jan ma laer de. Aqdui yawqha paeqzaq, yawqha Kalizaq armur arlawq ghaq bif-eu jeq ghaq anrlar-eu jeq-aer, aqjeq mirnae aernar yawqghaq navluf noeqtmq duq jav mawf-a. Aqpyar maeqhu paw arsaq yawmuiq par-aer bi saqler mawf-a arlawq. Oke, tsawrhaqzaq yawqha-euq garkawv bi narhaq mawf-a. Aqyawfmaf-euq garkawv narhaq naeq-awq. Tsawrhaqzaq naeq-aer cawqghoer ni, aqyawfmaf-euq nuima yasiq yamawr nya-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-euq nuima siqnya larni gharduq heudeuq siqnya-awq. Aqyawfmaf ja-eu, aqyawfmaf sharmawf-eu, aqyawfmaf noeqtmq luf-eu, aqyawfmaf uir-eu, aqyawfmaf bawqtov tov-eu garkawv heudeuq yasiq nya-eu mae arlawq. Teumirnae, laftsaf tsaf-awr nae cawqcawq-eu khoer cawqcawq-eu taf nar, nawq-eu garkawv aqjox le, nawr aqjeq laer noeqtaq-eu le, nawr aqgar irkeuv-awr aqmyan irkeuv aqjox le laer narhaq naeq-awr nae, aqyawfmaf nae bi ja-awq. Aqyawfmaf ja gar aqjeq nae naqbawr nae narhaq naeq, naqbawr nae narhaq naeq-awr nae arsaq saqlar ngae hawr taef-aer, khoerjeq heujeq laer toeqmaeq-eu jeq jav nar khawfni, toeqmaeq-eu aryamq khawf keuvlar mae arlawq. Khoerjeq aermawf-eu-aq, khoer lafnoer ardzaeq-aer zmq kawr-eu laer taqtaeq laer aermawf le laer maeq-eu daeq-eu khaer-eu aer-eu khoerjeq-aer maqtaeq ni arja cawqghoe-awr, khaqmae nae narhaq-awr naqbawr nae narhaq-awq laer nar aqyawfmaf-euq garkawv bisiq nya mawf-a lawr. Nuima anr-eu jeq aqkaq dawqdaq jav mae lawr. Caer khavbaev pi coer khawf aqjeq aqjeq laer, dawq khavbaev maqpi coer-a. Ngaeqmawf-eu dawq khoer lawr pi taq-awr can-eu arlawq. Nar or, tiqpov nav ngar narhaq ngae arlawq, guiqlanq maqshar naeq nar nuima sarlar mir-a saqlaq-or laer-a. Dawq ngaeq ghaq-eu taf nar lawr nuima-anr bi gaq mawf-eu khoer lawr. Gar naqbawr nae bi gaq mawf bi narhaq mawf-eu khoer anr nga. Tsawrhaqzaq teumirnae narhaq naeq-awq. Narhaq naeq-awr nae garkawv siqnya lar nar beu guiqlanq khawf shar tsaq naeq nya, dawq ngaeq khawf ghae naeq nya, garma khawf toeqmaeq naeq nya nga lawr. Aqmeq. De teumirnae, tsawrhaqzaq teu yawqha garkawv bi narhaq mawf nga, bi siqnya mawf nga. Teumirnae naqbawr bifnaeq-awq arlawq. Tiqpov nav khaqmae bifnaeq-eu hawr naqbawr bifnaeq-eu khoerjeq lafnoer bifnaeq-eu yawkawr nya arlawq. Khaqmae bifnaeq nar beu aqyawf garkawv bi ja-eu laer narhaq-eu dawq ngaeq arlawq. Dawqmaeq maeq-eu dawqtsov tsov-eu katir-eu khoerjeq-aer maqngeur arlawq. Ok, ngaq tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq aqgeu paw yacan ghae-eu maqsiq nya. Garma toeqmaeq naeq-awq. Aqcawq aqgar aqjox-aer ya ir la laer siqnya ngae, sheuqghae-eu tsawrhaq aqgar aqjeq ghae-eu ya ir la laer yasiq nya-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq garma-anr yasiq nya-awr, garma-anr yacan-eu uqtaf, garma yamaeq naeq nya-eu mae arlawq. Teumirnae heupov-aq khoerjeq lawr, laftsaf tsaf-awr dawqcawq puq-awr cawqcawq ghoer ghaq-eu taf nar, aqyawf garkawv-anr khaqmae nae narhaq ghaq-eu taf nar, naqbawr nae narhaq-awr naqbawr nae narhaq ghaq-eu nar, nymr pov-aq aqjeq laer toeqmaeq-eu laer siqlar-eu beu arlawq. Nuir nya taef-a, nuir nya taef-a arlawq. Nuir-awr nae, nuir-awr nae guima kov kov. Tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq yawmawf-eu lafkhoer daefluf-a. Aqyawfmaf mawf-eu jeq-anr bae-awq arlawq. Tsawrhaqzaq yawqha za-eu jeq maqngeur nar, aqcawq-anr maqbif nya. Tsawrhaqzaq yawqha-anr keuvle-euq jeq huiqdzaeq doerdzaeq shaqdzaeq-awr, yawqha-euq yawlaeq-aq, aernyaf maqnyeuf-a. Yawqha-euq aryamq-aq, poeqdui dui le laer noeq-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq-euq yawmawf hawmawr-awr, aqjox-aer cawba-awr bimuiq lar-eu paq nga laer, arbar barma-anr haw-eu mae. De, tsawrhaqzaq jeq yawqha mr-eu jeq-aq shaq-awr, yawqha aryamq maqpoeq-awr, arlawq khoerjeq tsawrhaqzaq myaqmyaq ni-aq aqjeq mirnae heulof noeq-aq, yawqha yawqha dawqpae taq mirnae, nar tiqjeq maqngar, yawqha yawqha dawqpae taq-eu khawfni-eu aqgeu tiv-anr jawr nya laer siqnya ni gharduq arlawq, haeq khoerngae aqyawfmaf yawmawf bisiq nya mawf-eu uqshoe gar nae oe tsaf ghae mae arlawq, bisiq nya mawf-eu ngaeq mawf-eu lawr, aqyawfmaf garkawv bigaq mawf-eu khoer-anr mirnae narhaq naeq-awr nae, aqgeu tmr-anr aqgeu jeq-anr khanqlanr luf-eu nya, guvluf-eu nya, laqkhaq caer-eu nya, aqyawf-euq gharduq aqjeq-anr noeqpoeq-eu nya laer siqlar ngae aqyawf-anr janrtsaq naeq nya ngaeqtsaq naeq nya-eu arlawq. Shiq tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq ghaq baq ir-eu yawawq-a. Aqyawfmaf-anr ghaq bif-awr, tiqpov tsawrhaq tiq ghaq ircuf irtsaef lafkhoer armyan keuvni jawrcoer nga laer tser mr haw-euq, ircuf irtsaef lafkhoer yawqha taef-aer jawr-eu myan maqtser, aqcawq khawf gardzer paw jawr-awr ghaq bifnaeq-eu nyiq myav byanni jawrcoer gar yamawr-euq mae. Aqjox nga aernar, khoerjeq lawr, laer aq, ircuf nar gar, ircuf irtsaef heulof-aer shaev-anr taq-awr nae bijawr-euq lawr. Nar yawqha taef-aer bijawr nae tiq ghaq-iq maqjawr ni jawr nar, yawjeq maqjeq, 10 นาที aer-awq. 10 นาที kharjawr myanr nya-eu yawtsaef khoer yawgaq gaq lar myanr lawr, 10 นาที jawr nya-eu. Aerkhawfni aqyawf taef-aer maqngeur lawr, jawqjawq-aer bijawr nae ngaeqcawq ngaeqcawq-aer, khoerjeq lawr, arcuiv tiq ghaq tirghaq ghaq bif bif-aer heulof janr nar, 20 นาที jawr nya nga jeq, 20 peu nyiq myav ni cawqbaw cawqbaw-aer shaqzanq daq nar daq nya dzaeq mae laer aermawf nga. Aqmeq. De tiq ghaq taef-aer daq-eu nar, aerma arnav nav kanq ngeur nya, arnav nav shaq ngeur nya laer. Aerkhawf daq cawqbaw nar nawr taef-aer yadaq maqngeur, ngar khawf daqluf ma de, tiqjeq maqngar, arcuiv tiqkhaeq yadaq nga, yadawq nga, yalaejae nga, ya or nga laer ghaq bif-eu jawr nar khawfni-eu daq coer nya dzaeq nga laer aermawf nga arlawq. Ok, teumirnae teughaq tsawrhaqzaq-euq ghaq baq ir yawawq mirnae aqyawfmaf-anr ghaq yabif-a arlawq. Teumirnae shaqzanq daq gar khawfni-eu aqgeu dzerdzaq-anr nae daq haw-eu jeq jawr nar yawjeq maqjeq arlawq, Kalizaq mur tiq mur nar nar, aqcawq mirkhanq-aq yawqha-eu zaq lo nae bi cuqsaef-eu aqma aqda deuq khof-awr ghawq-eu miqcoeq miqma, khoerjeq lawr, miqkhof deuq laer heulof-aer cawqbaw nga. Tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awr nae nar teumirnae, de, nawr ghaq baq ir gar Miqyaer nae ghaq bif-eu tsawrhaq deuq-aq, khoer dzerdzaq-anr nae aqcawq-anr ghaq bif nya dzaeq-a. Aqmeq. De, nawr aqgeu jeq-anr ghaqler haw le. Aqgeu jeq-anr Miqyaer nae cawba-awr nae muiq-eu sarkir jav le. Nawr khoerlof ghae-eu tsawrhaq-anr cawba-ir ngae, nuighaq navmaqtser par cawba nya, ghaq par bif nya dzaeq-a. Aqmeq. Nar teumirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf ghaq baq-eu dzerdzaq jav-eu teu nawr, nawr ghaq baq haw ma, ghaq baq-ir-eu gar Miqyaer cawba naeqlaf mae laer muiq-eu sarkir nae cawba naeq nya arlawq. De teumirnae, ok, yaef tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq arsaq yawmuiq-aer saqmawf-a. Cawba-awr yawmuiq-aer bisaq-awq. Aqcawq-anr arsaq yawmuiq-aer saqnya paq-aer cawba-eu tsawrhaq, yawqha-euq arsaq yawmuiq-aer saqnya paq-aer cawba-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Arsaq yawmuiq-aer saqnya-eu tsawrhaq ghaqler-eu tsawrhaq mae. Aqyawf-aq, shawrjaev ni ghae nuima keuv ghaqkhav nuima khaqduq ni ghae-awr maqguv-a. Yawqghaq navluf ghaqler-awr, arsaq yawmuiq-aer saqnya-eu baqmaf-eu lafkhoer urmawf-eu mae. Aqmeq. De teumirnae khoerjeq aqdui Miqyaer-anr ghoe nar, Miqyaer-anr jan nar saqmuiq nya mae laer, mirtsaq khoertav saqmuiq taef maqngeur. Arsaq saqler ngae-aq, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler ma. Aqdui Miqyaer-eu zaq. Aqmeq. Teumirnae aqdui noeqtmq khar za-eu noeqtmq jeq tiqgar durler-eu mirnae, arsaq saqmuiq duq tiqgar durler-eu mirnae aqdui cawqcawq nya, aqdui garma tiqkanr canluf-eu ma arlawq. Ok, ghoe tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq aqcawq naeq-aer daeftaf jawrtaf mawf-a. Daeftaf jawrtaf duq bif-awq. Cawqcawq ghoer-eu 100 เปอร์เซ็นต์ nuinoeq zmq-awq. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer cawqtaf nya-eu 1 เปอร์เซ็นต์ povmawr nae 100% aryamq bif-awr, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq nar, daeftaf jawrtaf ni nuima tsaq mae. Tsawrhaqzaq yawqha taef-aer maqdaef mawf maqjawr mawf-a. Aqcawq naeq-aer daeftaf jawrtaf mawf-eu mae. Arsaer tiq saer yadaq nar, arsaer dawqtawvluf cawdaq-eu mae. Deuq khoerjeq aqdui tsawrhaqzaq yawqha taef-aer maqjawr ceuv mawf nga. Baqmaf-aer jawr mawf-a arlawq. Miqyaer khawfni-eu smr tif Miqyaer beu. Arlawq, smr tif Miqyaer, Miqyaer khawf gm gar aqdui jir yagm-a. Aqkaqzaq mar ngar dzaeq arlawq. Haeq khoer ba แม่ฮ่องสอน-anr tiqdeuq jawr-ir ngaq le. Kof zawf siq zawf byanni, arlawr mr kar shar kar muiq-eu gar nya, mirtsaq khawf muiq gar nya, daema mr tiq khof jawr, laqkhaq caer nyiq khof jawr, smr khof jawr nga. Aqduimaf maqngeur nar aqkaqzaq nuideuq maqya mawr nya laer nae, heugar jeqhaq-anr caev khof laf nga jeq. Arlawq teumirnae, aqdui aqkaqzaq aqcawq tsawrjeuq tov maqngeur nga daef meuq sheuq aqjeq teu-aq, yawqha taef-aer jawr ceuv-ir nae jawr byov-ir nar khoerlof tiqjeq jawr byov nya nga. Aerkhawf aqkaqzaq khoerlof maqghae baqmaf-aer jawr mawf le. Aqmeq, aqmeq. Teumirnae aqdui bae-aq khoerjeq hawshuif dzaq-eu laf Christmas janr teu-aq, laqkhaq caer lar gar nya tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu jeq pyeuf nya. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arlawq, ok, tser. Tsawrhaqzaq hawgeuf dzawgeuf duq pov-a. Dzawgeuf duq pyeuf-awq. Tsawrhaqzaq yagaq-eu jeq myav maqtser, yamawr-euq jeq-anr maeqnan mrcaw-eu mae. Aqmyanluf guiqlanq dawq maeq-awq. Mawf duidui lar-awr nae taef-aer dawq zmq. Ngar Kali-anr dzawgeuf-eu lof-aer, nawmaf khawf ngaq-anr dzawgeuf-awq. Arlawq, khoerjeq tsawrhaqzaq teu-aq hawgeuf dzawgeuf-eu teu ngaeq gar navmaqtser aqjeq laer daef gar, gaqlar gar cantae-eu navmaqtser-aq, mawrlar gar cantae-a. Aqkaq dawqdaq jaq laer, tser naq gaq nae-aq, tiq myav mawr gar maqkeuv, tser myav mawr nae-aq, tiq laf sawf gar maqkeuv haeq gar arlawq, laftsaf tsaf-awr nae hageuf-awr nae cawqcawq-eu arlawq, haeq guiqlanq tiqpov shar ma. Daefluf-eu baoq heu Miqyaer-awr haeq ngaq ha mrshawq, aqda-or, baqoer-anr nuima anr nuima jav-eu deuvtsaev dzae-eu garkawv tafler-awr nae hawr-eu haeq sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq naeq-aer ya cawq ghoer-a laer aer garkawv tafler-awr nae tiqkawv lof-aer yadzaq sawr-euq ma. Yawqjeq navluf-aer maqnoeq taq nya lawr khawf, aqgeu-aq, aqgeu tiqjeq ya anr lar la laer Miqyaer nawr siqnya-eu mirnae, yawshawr saflar oe-awr nae maeqlanq Kali naeq-awr nae sheuqghae nya-eu, guiqlanq pyeuf nya-eu, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu, sheuqghae nya-eu nawq-euq tsawrhaq, sheuqghae nya-eu zaqmiq zaqyo pyeuf nyani cawba naeqlaf laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Lafkhawf taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arlawq, tiqkhaer khaeq taef-aer ghae naq naq-awr nae uqlar nae par dzawq tawq lar.